Ena men's, noda program tiko na men's ena mataka ni siga nikua. Emeni. Vakasausau mada ga iko na men's ko duri tiko ena mataka ni siga nidai. Haleluya. Kidavaka tiko na nomu bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka vakabauta ni ko lako tiko mai ena yalo e nanamaki. Haleluya. Ni na mai sotavi iko na Kalou. Haleluya. Dua na iliuliu ni matavuvale iko duri tiko nikua. Haleluya. Kavoro tiko beka na matavuvale, kaukaua tiko na veitalanoa mai vale. Ni ko duri tiko nikua, namaka tiko na vosa ni Kalou. Haleluya, me na sotavi iko. Haleluya. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni guilecava, meu na veikidavaki tiko yani vei keda na men's i Viti. Haleluya. O ni tune live tiko mai. Haleluya, na Facebook. Ena mataka ni siga nidai. Au sa kidavaka tiko na nomuni bula. Haleluya. Girimiti Center, Lautoka. Keimami sa kidavaka tiko na nomuni bula. Ena yasayasa vaka-Ra, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka ni siga nidai. Men's e Lautoka, e North West, vakasausau mada ga vua na Turaga vei ira na men's i Viti era tune live tiko mai ena mataka ni siga vinaka nidai. Sega tale ga ni guilecava, meu na kidavaka tiko na nodra bula o ira na men's era tune live tiko mai na veiyasai vuravura. Emeni. Lewe ni soqosoqo lotu na NCF. O kemuni na men's mai Europe. Haleluya. Vakasausau mada ga na nodra bula na men's mai Europe. Haleluya. Vakakina na nodra bula na men's mai na USA. Amerika. Kidavaka mada na nodra bula, dou vakasausau levu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecava na nodra bula mai New Zealand. Haleluya. Vakasausau tiko. Vakasausau tiko. Haleluya. Vakakina mai New Zealand, Australia, ena mataka ni siga nidai. Vakasausautaka na nodra bula. Ni da veikidavaki tiko. Haleluya. Ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka ni siga nidai. Haleluya. Sureta mada ga na matasere. Haleluya. Mataka ni siga nidai. Dua tiko mada vei keda na sere ni vakavinavinaka. Haleluya. Ena mataka ni siga nidai. Vanua iko duri kina. Haleluya. Eda na laveta na soqoni qo. Era tiko na veiliutaki. Haleluya. Vakavinavinakataka na Turaga. Io. Vakavinavinakataka. Jisu. Eda na vakavinavinaka tiko. Ena mataka ni siga nidai. Oh. Io, cecere. Kalou cecere. Haleluya. Io, cecere. Cecere. Haleluya. Haleluya. Io. Bukawaqa. Kalou bukawaqa. Vakavinavinakataka na Turaga. Haleluya. Meke, meke. Haleluya. Ai, meke, vakavinavinaka, vakavinavinaka. Ho. Meke. Haleluya. Maita, meke. Io. Jisu. Ho. Haleluya. Mano vei Jisu, mano vei Jisu. Haleluya. Ai. Oh, haleluya. Mano, mano, mano vei Jisu. Mai, vakavinavinaka. Io. Cici vei Jisu, cici vei Jisu. Oh, haleluya. Mai, vakavinavinaka. Jisu. Cici vei Jisu, cici. Mai Northwest, mai Northwest. Mai men's. Vakavinavinakataka tiko na Turaga. Sa rui Kalou vinaka. Vano vei Jisu, vano. Oh. Meke vei Jisu, meke. Haleluya. Ai. Toso, toso, vakavinavinakataka na Turaga. Sa rui Kalou vinaka. Haleluya. Io. My mens, my mens. Ni sa curumi au. Haleluya. Oh. Vakavinavinaka, vakavinavinaka. Jisu. Haleluya. Meke. Oh, meke. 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 Haleluya. Oh. Jisu. Meke, meke. Sa curumi au na Yalo i Jiova. Meketa na noqu Kalou. Haleluya. Oh. Jisu. Vakadua tale. Vakadua tale, vakadua tale. Meke. Haleluya. Rema, rema i na Kalou. Rema i na Kalou. Vakavinavinakataki koya. Haleluya. Haleluya. Meke. Haleluya. Meke. Vakadua tale. Vakadua tale. Jisu. Haleluya. Oh. Vakavinavinakataki koya. Vakavinavinakataki koya. Jisu. Haleluya. Meke. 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 Vakavinavinaka. Jisu. Haleluya. Remai, remai na serau ni Kalou. Vakavinavinaka. Jisu. Haleluya. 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 Vakasausau. Vakasausau mada ga vua na Turaga. Lululu vei koya, duri tale yasamu. Lululu vei koya. Haleluya. Kaya vei koya, au sega ni raica vei iko na marautaka tiko na Turaga. Haleluya. Dua mada ga e kaila vua na Kalou. Haleluya. Matasere. Haleluya. Dua tale mada ga na ka. Dau tukuna vei keitou mai, mo dua mada ga ka wacece. Me dua ka wacece. Haleluya. Jisu. Marautaka. Oh. Haleluya. Jisu. Oh. Jisu. Oh, laveta. Laveta. Laveti koya. Haleluya. Haleluya. Mai, mai, cici, cici. Cici, cici. Io. Haleluya. Cici, cici, cici. Mai Northwest, mai. Vakavinavinakataka na Turaga. Io, sa dina. Haleluya. Lade, lade, lade. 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 Vakavinavinakataka na Kalou. Oh, haleluya. Mai Northwest, mai Northwest. Vakadua tale, lade, lade. Mai, marautaka na Turaga. Three cheers for Jesus. Two, three. Jesus, Jesus, Jesus. Vakasausautaka sara na Turaga. Haleluya. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. Taura na gauna oqo mo vakabula veikidavaki tiko ena noda vanua ko Viti. Haleluya. Dua beka na mens, dua na turaga, dua na turaga tama iko vakarorogo tiko mai ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. NCF e Viti. Keimami sa taura na gauna oqo veikidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga edaidai. Veikidavaki tale ga na NCF Global. Haleluya. Dua beka na turaga vakarorogo tiko mai na UK. Haleluya. Mai Jamani, mai Igiladi, Australia, New Zealand. Haleluya. Mai na Philippines. Haleluya. Keimami sa taura na gauna oqo, keimami veikidavaki tiko yani ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga edaidai. Veikidavaki tale ga to all non-iTaukei speakers. We would like to take this time to welcome you in the mighty, matchless name of our Lord Jesus Christ, wherever you're tuning in from. Hallelujah. On behalf of our leaders, we would like to welcome you this morning. Hallelujah. We are here at the Girmit Center in Lautoka for our Northwest Family Conference. And we would like to take this time to welcome you, my friend. Hallelujah. If you are tuning in, please don't off that phone. Hallelujah. Because we are about to hear the message, the message of the hour. Hallelujah. This wonderful morning. Hallelujah. Turaga Men's Northwest Division. Vakasausautaka na Turaga. Hallelujah. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Taura tale ga na gauna oqo me da veikidavaki. Da kidavaka tiko na bula ni veiliutaki. Haleluya. Qase levu sa tiko vata kei keda na mataka vinaka ni siga edaidai. Haleluya. Taura na gauna oqo. Sa keimami sa kidavaka na nomuni bula ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Se na cava na ka ena vakarautaka o lomalagi vei keimami na tama ena mataka vinaka ni siga nikua, keimami vakabauta ni Kalou ena sotava na mata ni yaloi keimami ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vakasausautaka sara na Turaga. Haleluya, ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Laveta ga na ligamu ruarua, bobo na matamu. Risivitaka na ivotavota vakalomalagi. O, ra sata ra mama. Me nomu. Vinaka vakalevu Turaga. Na vuli, na vosa ni Kalou, na veivakatonaki me nomu. In this place of worship, I bow my knees in this place of worship. I bow my knees. I bow my knees. Oh Lord, you know me, yes, you know me. Lord, you know my mind and thoughts. Oh Lord, you know. Lord, you know my life and all. I wanna be there all again. We worship you. We worship you are, you are, you are my King. Let us sing together. Sing it to the Lord. Lord, you know my mind and thoughts. Lord, you know my life and all. I wanna be there all again. Vakadua tale, let us sing together. Ko ni kilai. Ko ni kilai au. Lord, you know. Sing together. Sing it to the Lord. Lord, you know my mind. Lord, you know my life. I wanna be there. Oh, my God. In worship you are, you are, you are. For the last time, Lord, you know. Lord, you know my mind and thoughts. Lord, you know my life and all. I wanna be there. Oh, in worship you are, you are, you are my King. Heavenly Father, we thank you. Thank you for the teaching this morning, that you'll go deeper and deeper and deeper into our soul, into our mind, into our spirit. And we thank you, Father God, for the men that are here, the men that are watching live, and the men that will watch it later. We thank you, Father God, for this morning. We give you the glory, the honor, the praises to be yours and yours alone. In Jesus' wonderful name we pray, and everyone shout. Everyone shout. One more time. Everyone shout to the Lord. Amen and amen. Let us welcome the Holy Spirit one more time. Kidavaki koya na itaukei ni soqoni. Rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Hallelujah. Give a mighty hand clap to the Lord. You can take your seat. Hallelujah. In the presence of God. Hallelujah. Amen. Amen. Thank the Lord for those that are here this morning. Amen. E? Dua na ka vinaka qo kevaka e kea rawa me da tiko kece ga, e? Tiko kece na ka ni men's vei ira na marama, me ra kila na ka e vakavulici vei keda. Keda tale ga e vinaka me da tiko tale ga ena session na 12. Amen. Baleta cava? Me da kila tale ga na ka e vakavulici vei ira na nau. Amen. Na ka e vinaka kina na Eastern, baleta era mai tiko voleka ga, e? Once they come in, everybody is stuck there in Waila area. Praise the Lord. But anyway, nikua keda na vuli, na rua tiko na iwasewase. Au na tovolea mo make it as practical as possible. Me kakua ni dua na ka ga vakaivolatabu. Ia me rawarawa sara ga nomu dabe, na nomu tara rawa nomu itutu vakatama se vakaturaga se vakatagane. Kaya mai vata kei au, tagane. Vuki vei koya toka yasamu, tagane. Once again, I take this time to welcome those of you that are tuning in live right now. Amen. Wherever you are, it's an honor. Levu na gauna ni gauna da Bible study kina, e vaka eda cakava ga me dua ga na ka ni vuli, me vaka ga na maths. Vaka ga na English. E dua ga na ka me tawa ga kina i ke. Sega, Bible study e sega ni dodonu me va. Bible study e dodonu mo taura, mo iko vakayagataka. Emeni. Ni sa taura Bible study me yaga sara ga na nomu bula ena veisiga. Ena qai yaga kina Bible study. Thy word is a lamp to my feet. Ke bale me yaga vei au, mo raici au kina. Me kakua ni dua na ka me da mai kila tu ga. Bible study is not supposed to be something of your mind. Supposed to be something of your heart and your life. Da lagata tiko na sere qo. Lord, you know my mind, my thoughts and my mind. You know my life and my all. Hallelujah. Na sere da qai lagata tiko. Lord, you know my mind and my thoughts. You know my life and my all. Ke bale na vosa ni Kalou, me kakua ni dua na ka e tiko ga i valenilotu. Baleta ya dua na ka keda sa vakavulici tu mai kina. Lako ga i valenilotu, vakalotu sara tu. Amen. Hallelujah, praise the Lord. E kune ga i ke, valenilotu. Da curu ga i tuba, vakaveitalia. Cola vina. Malo bula. E yali vakadua na lingo keda vakayagataka i valenilotu. Na ka me da kauta laivi. Na lotu ni tiko i rara ni qito, ni ko dau qito, tiko kina na Kalou. Ni ko lai siwa, tiko kina na Kalou. Ke bale iko sega ni rawa ni box-taki koya tiko ga me tiko ga koya i valenilotu. Raica. Sa lakolako sa mai affect-taka na noda Bible study. Ni Bible study, ka ga ni vakasama. We become very theological. Amen. Ya na vuna ni sa vavakuna nomu kila na iVolatabu, iko sa via masulaka, sega ni bula tamata. It's becoming a mind thing. Ia kevaka ko tiko vata kei na Kalou, o tara ga tamata. Au vakila vuna au lako tiko kina na cakacaka mana. Amen. Na vuna au na duri kina, cakacaka mana. Vuna au lako kina, cakacaka mana. Baleta cava? The word of the Lord becomes my life. Not because that I know the Bible. No, becomes my life. Kaya vata kei au, my life. Vuki vei koya toka e yasamu, kaya vei koya, vosa ni Kalou me noqu. Kaya vei koya, me nomu tale ga, me nodaru, e? Hallelujah. Amen. Au na kerea me dua me lako cake mai, mai dabe toka ga i ke, me na wilika tiko na iVolatabu, baleta au vinakata me taura sara ga na vosa ni Kalou nodaru nikua. Ka na, kevaka ko na raica tiko na iulutaga vei keda na turaga, taking up your position. Cava? Kena, e dua ga e vakarorogo tiko, e? Rua, tolu. Cava na kena vosa vakaviti? Taura na nomu i. Oh, hallelujah. Ni ko tagane, e dodonu mo taura nomu i. Rua, tolu. Rogo lailai, e dua ga e kailavaka tiko mai. Kailavaka mai, rua, tolu. Ia. Taura na nomu itutu. Ya na iulutaga keda, o raica e volai tiko na nodatou program. Taking up your position. Praise the Lord. Au a tara vakalailai na bogi. Hallelujah. Kau na vinakata meu na tara tale nikua. Hallelujah. Na Vakatekivu na kena wase 3. Da lako mada i kea, e? Hallelujah. Na wili mada vei keda. Ke tiko na nomu iVolatabu vakaviti, wilika tale ga mai. Au tiko na noqu iVolatabu ena noqu talevoni. Ke tiko nomu iVolatabu, taura mai nomu iVolatabu vakaviti. Hallelujah. Meda na vulica i ke na nona sega ni taura na nona itutu ko Atama. Au a hintaka vakalailai na bogi. Amen. That Adam was not taking up his position. And that's why the first family fall. Your family can fall on not enjoying what we supposed to enjoy, what we supposed to receive, because somebody is not taking up his position. Praise the Lord. Vakatekivu na kena wase 3, mai na 1 ki na 7. Na wili mada vei keda na kena vakaviti. Ia sa lawaki na gata, ka lialia na manumanu kece ga. Io. Ni vanua ka mulia na Kalou ko Jiova. A sa kaya ko koya vua na yalewa, Oi, sa kaya bagi na Kalou mo drau kakua Ni kania na vua ni kau kece ga ena were? A sa kaya na yalewa ki na gata, sa tara me keirau kania na vua ni veikau ena were. Io. Ia na vua ni kau ga sa tu e loma ni were. Io. Sa kaya kina na Kalou, drau kakua ni kania, drau kakua tale ga ni tara. Haleluya. Se drau mate. Mai. A sa kaya vua na yalewa na gata, drau na sega dina ni mate. Io. Ni sa kila na Kalou ena siga drau na kana kina, ena qai yadra dina na matamudrau, ia drau na vaka na Kalou. Sa dina. Ni drau na kila na ka vinaka kei na ka ca. Tikina 6. Ia ni sa kunea na yalewa sa yaga na kau me kakana. Dua. A sa ka e via raica na matada. Rua. Ka sa kau meda gadreva meda vuku kina. Kena ikatolu. Sa qai tauca na vuana. Cava? Ka kania. E cava tale? Ka solia tale ga vua na watina e rau tiko kaya. A sa kania tale ga ko koya. Tikina e 7. A sa qai yadra na matadrau. Cava? A rau sa kila ni rau sa luvawale. Cava tale? A rau sa cula vata na drau ni lolo, ka cakava na nodrau liku. Haleluya. Ceguva, vosa vakalougatataka na Kalou na nona vosa mataka nikua. And I like the way he read the Bible, eh? He read the Bible with authority. And that's why it's important for you to read the Bible with your voice. Ni ko dabe duadua e dua vanua lala, wilika na iVolatabu mo iko mo rogoci iko. You will see the authority. Every scripture, including Genesis chapter 3, is inspired by God. It's good for teaching, rebuking errors, and correcting faults. Preparing for us, men of God, to good living. So the more you read the Bible and you hear, you are feeding yourself. Na cava na vuna era dau wili Vola Tabu tu kina i cake o ira na noda qase? No Bible school, no diploma, no certificate. Bula cava na degree kei na masters? Ia nikua sa levu na degree kei na masters, sa levu tale ga na doctor. Ia sa qai sega na cakacaka mana. Amen. Because we just want to know the story. We don't want to hear the message. In every stories in the Bible, there are multitudes of message. Dua qo. Amen. And I love the way. Kemuni talatala. Vakamacalataki kemuni mada. Talaqase Levani Nawakatavaga, na koro Lomu ni Koro Rewa, veiqaravi tiko na Ba Hale June. Haleluya. Cava sara mai caka vatu i Ba? Au muri. Tukuna mada mai na nomu ilakolako mai, mai vavuna nomu mai tu i Ba. Naka, praise the Lord. Au vakavinavinakataka na Kalou levu na Yalo Tabu na siga vinaka nikua, noqu golegole mai i Nasesa vakara. Au gole mai vakacakacaka, au a kerea noqu ivola na tamata ni mataivalu. Qai sini vakadua ni neitou siau se siau tiko kina o Kaladrako Lui. Au sa qai kerea na former Prime Minister. Au sa dau tama dau cikecike toka au. Sa dina. Au qai vei koya sara ga na nona vale i Nasonini. Au sa tekivu sarava tiko mai kea na ka e cakava na Kalou. E saka na vanua qo, Ia, sa bera ni oti, sa bera ni oti. Keimami sa rogoca ga na vakadonuya na turaga na Prime Minister sa oti. Qai ko gole mai vakacava? Gole mai Nadi, Sigatoka, se Lautoka? Au biubiu ga mai Suva. Marama na watiqu koya e qasenivuli tiko mai Cawaci. Au a qai kerea dua na ivola me gole mai Viti Levu, qai sini vakamatatataka. Ratou qai transfer taki koya sara i DAV College mai Ba. Sa dina. Au sa qai mani gole i Ba. Haleluya. Baleta ni sega ni vakadonui me lako mai Viti Levu, ia sa koya tiko kina, qai vakadewa mai Ba. Ia. Na tagane gona ya, e? Na tagane ya. Vuna sa lako kina watina qai muria me lai tiko voleka i kea. Amen. Because in every stories or every person, there's a story. In every stories, there's a intention. Na inaki e tiko i loma. Ni ko sa mai talatala, e dua na inaki ni nomu mai talatala. Me vakainaki. Kaya vei o Tevita vei Solomoni, qaravi koya na loma dina kei na yalo e marautaka. Ni sa dikeva na yalo kece ga ko Jiova. Kila na nomu lomamu ni ko sa yalo tiko. So when you do something, your intention must be right. Ni ko mai talatala na New Methodist, nomu intention must be right. Sega ni baleta na blessing, sega ni baleta veivakarautaki. Baleta sara ga noqu vinakata ga mo qaravi Kalou. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga, se vakaevei? Emeni. Vakasoso mada ga vua na Turaga. Hallelujah. God is good and all the time. Au na kerea mo na toso mai vakalailai ki cake qo. Qai tukuni yalotaka mada ga e dua na ka e tara na mata ni yalomu. Haleluya. Mo tukuni yalo, baleta keimami se bera ni rogoca o talatala ga qase Tavaga me tukuni yalo. Sa nomu itavi sara ga qo mo tukuni yalotaka na ka e cakava na Kalou. Vinaka, praise the Lord. O yau na italatala ko a vunau toka qase levu mai Ba. Kevaka eratou na sutaka baleta na yavaqu qo ko 18 na yabaki. A tovo tu na mata ni kuli, 18 years. E vaka ni vakarorogo tiko mai na lewe ni vanua i Viti. Gone ko a masulaka o qase levu na Vaiba. Au a tiko mai Australia. Au vakavinavinakataka kina na Kalou. Qo levu na dau tarogi au i tala baleta na cava qo, qo na ivakatakilakila ni dua na tamata yalo kaukauwa. Qo na kena tukuni yalo. O kila, wasea tiko qase levu mai Ba. A tukuna tiko na gauna raica kina vakarau touchdown Heathrow Airport. Na gauna e raica kina qai qolou loma ni waqavuka. Na gauna qo e caka tiko e dua kequ journal mai Brisbane. Baleta na yavaqu qo, mate vou, e dua ga na yavaqu e tovo tiko. Ia au laveta ga kina na ka e cakava na Kalou. Haleluya. Au dau tukuni yalotaka vakalevu na vei cadet school dau qai kina e sasa vakara. Ia au dua na gone yalo kaukauwa. Vakatolu noqu bolea na turaga na tamaqu. Me keirau veivacu. Ia na levolo ni yalo kaukauwa sa lai yacova kina o yau. Au nanuma ni sotia sa dua na ka. Baleta ni vakarau ni tereni. Na vakarau ni yalo. Au qai vakavinavinakataka na Kalou ni koya e kila vakavinaka. Baleta ni buli keda. Qai cakava ga koya e dua na ka. 18 na yabaki. Au sa kauta vei yasayasa vakara taucoko qo, yaco i Namotomoto. O ratou na mata ni kuli, na nodratou waiwai ga na buno. Praise the Lord. Na noqu goleva ga na tamata na kena sa vuca tiko ga, sa qai vata na kena iboi. Kemuni vakarorogo tiko na soqosoqo lotu, vata tale kina vei se vuravura. Au na via challenge-taki kedatou tale ga tiko loma ni NCF. Ke o tauvimate tiko, qo na kena iwali. Dau tukuna o rau qase levu Aunty Rai. Vola e 20 na tamata, kevaka e lailai se 10. Iko mo na qai lai kere veivosoti. Haleluya. Haleluya. Kedaru na sega ni rawa ni mai daru drama tiko i liu qo. Praise the Lord. Amen. Veitalia sara mani vakacava, vakacava. Au qai dau vakarogoca tiko na nodrau vunau. E dua ga na ka, veitalia kevaka e duidui na ulutaga. Ena cigi tiko ga mai loma. Qarauna vakavinaka na yalomu, me vinaka tiko ga. Yalomu. Koya au sa qai tara mai. Tekivu sara na 2021. Au kere veivosoti sara. Keitou mai Rewa, e dua ga na footpath balavu. Praise the Lord. Kevaka o sa lesu mai na koro. Drekena na doi, haleluya. Iko kemu se dau mateni kina, iko duri ga i ke, iko vakarogoca na daligamu, e dre vakabalavu. Praise the Lord. Ia na neitou koro e sema, qai wase ga na ivakata. Haleluya. Ia au sa qai lai tekivu sara mai na koro Drekena, kere veivosoti. Sega ni kau tale yaqona se tabua. Au curu sara ga lai kere veivosoti. Matai ni siga, 2021. Ira gole matai Suva, ucu ni Selai, mateni mai na Racing Jack Uburu, ia au vata kei noqu gone lailai. Keirau curu vale na kere veivosoti. Haleluya. Ni oti sara ga mai ya. Au gole mai, mai masumasu, sa tekivu gera tiko mai kina, sa tiko na Ba Central. Dau kila ga ratou na noqu veitinani. Ni gauna au gole kina lai suasua, ratou noqu boy sa dau muri au mai. Na itewelu, ni gauna au suasua kina. Na dra sa ra vanavana mai, va ga na, ni basuka na, me dua na ka momoto, basuka dua na plastic. Vana. O ratou sa kila tale tu na kena drili. Haleluya. Dua na gauna au masumasu tiko na Wheeling Seawall mai Ba. Emeni. Vanua ga au dau. Haleluya. Lai vakamataka tu kina mataka lailai ni Vakarauwai. Praise the Lord, e. Au vakavinavinakataka kina na Kalou. Au duri tiko mai qo, au qai raica na wavu i Ba. Au qai raica mai qo. E sega ni laurai o rau Aunty Rai qase levu. Au qai rogoca tiko ga na domo i Aunty Rai ni vaka tiko mai qo. Be still and know that I'm God. Au kila qo na veivakalotutaki caka beka i Nadi. Qai vosa tiko kina vakayasayasa vakarau qase levu. Novahewa, novahewa. Haleluya. Au sa qai vaqo, Turaga, kevaka o kemuni sa vosa tiko mai qori, au sa gole na Motomoto, Vitogo, Naviyago. Haleluya. Rau sa dau vunautaka tiko. Emeni. Ko tale goleva na liga ni tamata. Dua sara ga qo au goleva tiko. Tiko i loma qo. Haleluya. Se gole tale tiko vaqo, mau i matau. Praise the Lord. Au na via veibolei vei kedatou. Baleta au vakadinadinataka tiko. Haleluya. Kedatou sa tukuni tiko me tou goleva na Kalou. Emeni. Lelevu se goleva tiko na tamata. Drau ni kau. Haleluya. Au qai vakadinadinataka kina, kea sara au sa tukuna, Turaga, au sa sega tale ni qai via goleva dua tale ka. Kevaka o ni sa lewa mo ni sa kauta noqu bula, ni kauti au. Ka oqo sa rui mosi sara. Na mosi, kemuni na turaga, na soqosoqo lotu. Au sega ni rawa mada ga ni vakamacalataka. Haleluya. Na mosi ya sa kila ga o yau, kila na Kalou. Sa rui mosi. Vakavinavinakataka na Kalou. Nona veituliraki. Ni oti ga na noqu rogoca na domo i rau na veiliutaki. Au gole i vale, se davo tu ga. Keitou masumasu mai na 6 kei na 9. Veimama ni 10 sa qiri na neitou OC Lautoka. Nomu passport, nomu regimental number. Siga Moniti, iko sa na vuka i Australia. Emeni. Raica na ka e cakava na Kalou. Haleluya. Au vakavinavinakataka kina na Kalou. Na gauna au sa qai kina, sa qai tala medical board, sa qai tala RFL. Australia sara, Brisbane. Qai tiko na training, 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 vuli, vuli, vuli. Oti e vula dua, oti e vula rua. Sa lai yacaqu tale tiko o limping sergeant, baleta niu vosota. Au sa vaka track suit tu ga. Emeni. Haleluya. Au kila o qase levu ena nanuma tale tiko ga, dua tale ga na set up vaqo, koya masulaka i ka noqu bula. Rua na ka qai tukuna o koya vei au. I tala. Matai na wekamu. Au sega ni tukuna oqo wekamu o ta o na. Vanua ni nomu cakacaka, vanua iko sa tiko kina. Haleluya. Au sa luluvu ga, sa drodro ni mataqu. Kena ikarua, qarauna na yalomu. Praise the Lord. Ke au sa tekivu ke sa mai kina. Au gole Australia. Au sa lai tiko Australia. Ira kei valagi dau bibi vei ira na tauvimate. Ni o bo mada ga. Haleluya. Ira sa na kauti iko sara. Oqo e cici tu ga, au vakaukauwa yago tiko dua na mataka ni lotu levu, sa cici mai na neitou company sergeant major. Hey, Sergeant T, you have to get inside the car. Hallelujah. You have to stop now. Au sa vodo, ratou kauti au sara i valenibula, sa lai check, hallelujah. Au taura tale ga gauna oqo meu vakavinavinakataki Talaqase Mala, Malakai Gaunavou, vata tale kina kemudou mai Australia. Hallelujah. O Talatala Qase Mala Gaunavou, koya na matai ga ni siga au curu kina. Sa qai tu ga yani na kai, hallelujah, na kari, emeni. Gauna tale ga e qai curumi tiko kina na Joshua Ranathon. Na ivunau taucoko qai tiko mai na siga ya. E noqu taucoko sara tiko ga. Hallelujah. O ratou check tale vula dua, blood test, ka taucoko. All clear. Hallelujah. Mai valagi, ira sega ni vata kei kedatou i Viti, na gauna ni check. Emeni, veitalia tu o vulagi. Sa qai ga mo vuniwai, tuba, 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 mai kea warai. Emeni. Era rokovi, e rokovi sara ga o Bala. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka kina na Kalou, tabaka o Talatala Qase Mala Gaunavou, na taba ni yavaqu ya se ca sara tu ga kina. Qai vakasamataka 18 na yabaki. Na kena iboi, niu duru tiko ke, ena lala loma ni rumu qo. Hallelujah. Au vakavinavinakataka kina na Kalou. Na vakatamata koya e kauti au ga vakavuli. Ia o lomalagi sa tuvatuva tu me lewe tritaki ka. Hallelujah. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Au na via challenge taki kedatou na tama na siga vinaka nikua. Emeni. Ia au dau noqu ivakavuvuli tiko vale niu mokuti iratou na gone, bera niu mai soli bula. Au na mokuti iratou tiko. Kila dua na video e viral tiko. Kila o Taru. That is me. Ia na imokumoku dau cakava tu vei iratou na luvequ. E vinaka ga kina na ka e caka vei Tarsila. O yau sa kena i cake i Saba. Dau kila ga o Ratini. Na drili au kauta tu mai loma ni keba au sa kauta vei iratou na luvequ. O ratou, meu mokuti iratou tu me oti na tagi. Meu sa raica ga na wai ni matadratou ni sa drodro. E sa qai cegu noqu veimoku. Kevaka e segai, kevaka ena tukituki mai o Ratini, cegu o ratou na gone. Kui tale ko Ratini, moku tale o ratou na gone. Ena yalo kaukauwa e tu vei au. Hallelujah. Kau tukuna tiko kina, vakatolu noqu bolea na turaga na tamaqu. Ka e cakava tu na tevoro. Siga vinaka nikua. Au vakavinavinakataka kina na Kalou, sir. Ma'am, kevaka ni vakarorogo, vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu na sivi tiko ni noqu bula. Au kila kevaka sega ni mai lako na lewe na soqosoqo lotu qo, au ke sa curu i valeniveivesu se sa kau noqu bula. Au vakavinavinakataka kina na Kalou. Vakatauvimatetaka na luvequ. Macawa tolu kacabote na appendix. Keirau curu i valenibula Lautoka. Hallelujah. Au vakavinavinakataka kina sir. So ni talatala qase dau muri kemuni saka tu. Qiriti talatala qase Davetanivalu. Cabora mai dua na masu. Kauti koya i valenibula i Lautoka. Keirau sa lai curu. Sele levu e cakava na gone qo. Koya e karua ga ni heart operation. Dola i loma. Dola i soqo. Hallelujah. Ni oti mai na sele, Tolu na tube, dua, rua na waica, kei na ikatolu nona suasua. Se qai yabaki 5 na luvequ tagane. Na luvequ qo, o koya na gone, he's very peculiar in the family. O koya ni gauna au talai koya kina, o koya na qai mai duri tu e yasaqu, ena cuva tu. E so na gauna sa dau vaqo noqu vakasama. Na gone qo vakaisini vaka tu na luvequ. Dau vakarokoroko. So na gauna ni ciciva na bilo wai, lesu mai, ena mai duri, ena rai sobu tu. Na gone sara ga qo qai vakavulici kina noqu bula, Kalou, kana ko itetei koya me baleta na yaloqu. Valenibula e Lautoka. Haleluya. Keirau sa davo, meu sa vakalekalekataka. Haleluya. Sa davo tu o koya, Vakaraubuka au sa qai yani, au sa raici koya. Dua na masu, vakavinavinakataka na Kalou. O koya me yakavi ni Vakaraubuka, cula antibiotic. O na yau, au via tukuna tiko qo na ka e rau veisotari vata qo. Haleluya. Sa qai yani au raica na luvequ. Yakavi ni Vakaraubuka culu. Matai ni cula, cula ga moce. Karua ni jikarua bogi levu, cula ga moce. Mataka lailai ni Vakarauwai, 6 na kaloko. Qai cula vaqo, oti e 10 na miniti sa yadra cake mai o koya, ta. Sa mosi. Au sa qai ni vei koya, haleluya, kila kedatou na tama, emeni. Kedatou na tama dau vakasiqasiga toka na neitou ivosavosa. Praise the Lord. Emeni. Sa qai yani, tukuna vei koya, luvequ, raica. Dua na Jisu kedatou a qarava tiko mai Ba, rogoca vakavinaka, vakaukauwa tiko nomu tiki. Oti ga e 10 na miniti. Ta. Sa mosi. O koya e vakacaca na yau, nona sele. Io, tolotolo, ta, warai ni dua na sele. Emeni. E set vinaka sara tu ga. Na mosi e qai curuma tiko gone yabaki 5 qo. Oti tale e 10 na miniti. Haleluya. Se bau raica cake tale mai o koya vei au, ta. Sa mosi. Au sa tarai koya. Sa tekivu vosa vaqasiqasia mai vei au na tevoro. Sa rogo ruarua na ligana. Rogoca vakavinaka. Qo gone, ni da dau tukuna tiko vei iko mai vale ni kana oti tiko vakadua. Qo gone na ca ni talaidredre. Sa tekivu vakayavalata sara ga na tevoro na noqu vakasama. Because this is the battlefield of the devil. Hallelujah. Emeni. Au sa qai kea, qai stotaka vinaka tu mai na gone qo na ivakavuvuli au dau cakava vei iratou mai vale. Kana kuita, mo kua ni rogoca na domodratou, me yacova ga ni drodro na wainimatadratou. Hallelujah. Au sa tukuna vei koya, rogoca, kua tale niu raici iko mo tagi, sa rogoca. Tike, vukivuki tiko vakatagane. Oti ga e 10 na miniti, se mai rai cake tale mai na gone qo. Au sa rai ni rai cake mai o koya, sa drodro yauyau na wainimatana. Qai vata mai na nona vosa, ta. Sa vaqo vei koya, na cava? Au sa sini via kauwaitaki iratou na security, sini via kauwaitaki vuniwai, sini via kauwaitaki nasi, qo na children's ward ga e Lautoka. Hallelujah. Qai cavuta mai o koya me vosa cacavukavuka mai. Na gone yabaki 5 qo, vata kei na va na yau nona sele. Me qai rai cake mai o koya, me qai tukuna vei au, ta. Kerekere. Na cava o kerea? Sa qai vata sara ga noqu cudru. Hallelujah. Kerekere, vosoti au. Na gauna ya e kila ga na Kalou. That time, that moment. Vaka e musu ruarua na yavaqu. Sa dabe raki au i ra, vesuka vata na siti na yavana. Simione, na luvequ, vosoti. Vosoti tamamu, boy. Na icake, na isava. Vosoti au. Cici mai vuniwai. Simi is dead. What happened? Nothing happened, ma'am. It's okay. Se dabe toka ga i kea, sa tukuna mai vei au. Vakabauta ni Yalo Tabu qai vavalagitaki mai. Sit down and shut up. Au vakavulici iko, vakatauvimataka na luvemu qori baleta na yalomu. Ka taucoko e tukuna na luvemu yabaki 5 qori, vakamuria. Rua na macawa, dua na vula se cava. Tiko i keri. Hallelujah. Mai ya me yacova qo. Karua ga niu batalai tu i president. Vei iratou na luvequ. Hallelujah. Wasea tiko o qase levu. Keda na tama, sasamaki, savasava. That is my role. Ni oti nona curu na luvequ, veisautaki diaper, vakasaqa, caka nodratou morning tea na gone, afternoon tea. O, na veivuke vei keitou na siga vinaka nikua. Rawa ni da mai lotu tiko na yalomu, qarauna vakavinaka. Ni oti na ulunivanua ya, dua na three bedroom house, Bula Place, Waiyavi. Rent-taki tu na gauna qo, $750 per month. Au sega ni talitua. Tiko ga i Viti. Au vakasakei mai Natabu High School, kila vinaka tiko Talaqase se Rokobera. Volai na kequ ivola vei neitou commanding officer. Sergeant Tavaga, koya sa sega ni mai caka cadet, koya sa mai veivakalotutaki tiko e Natabu. Hallelujah. Yalomu me vinaka tiko. Au ciqoma taucoko tu na kaya na ulunivanua. Baleta na cava? Na Kalou sa vakavulici au tiko. Au laveta ga kina na Kalou na siga vinaka nikua. Au vakalesuya tale vei koya na lagilagi, na cecere, na rokovi, na dokai me nona tiko ga na siga vinaka. Vakasausau vua na Turaga. Sega ni tiko na ituvatuva na tukuni yalo. Ia na Kalou qai tuvana me daru rogoca nikua. Emeni. Me daru rogoca nikua na tama, take up your position. Ni gauna ko sega ni tara kina na nomu itutu vakatama, ena dua ena tara vei iko. Emeni. Ena qai curu mai na veiyalo eso, ena qai mai vakamedrea, ena qai mai basubasuka se basuraka na ka sara ga daru dau mareqeta tu ena veisiga. Praise the Lord. Vakasausau mada ga. Vinaka vakalevu na tukuni yalo. Praise the Lord. Totoka vakaoti na tukuni yalo ena siga vinaka nikua. E salavata sara ga kei na ka eda via vakatavulici kina na tama da dabe tiko nikua. And I believe for those of you that are watching this program on men, hallelujah, na ka e talanoataka tiko o Talatala Qase, e levu vei keda e sega ni vakuai kina e noda bula. Totolo tu ga na katakata kei na cudru, na viavia levu e tu sara i cake. Baleta gona ni sega ni donu tiko na ka e dodonu me donu i liu. Ka tiko e lima na ka au vinakata meu na wasea tiko ni vakamalua. E yavutaki tu ga mai na italanoa. Ka wiliki vei keda, sa i koya na Vakatekivu na kena wase 3, mai na tikina e 1 ki na tikina e 7. Kena imatai, na italanoa oqo ni gauna e mai yaco kina na leqa, se rau yali o rau na vuda mai na vanua dodonu me rau tiko kina. Baleta ga ni ko Atama se na tagane dabe tiko nikua, e sega ni ko liga tiko ni Kalou me vaka ko a buli kina. Emeni. Rawa ni daru lako tiko i lotu. But for us to become a man of God in the house, we can be a pastor. Rawa ni daru talatala, rawa ni daru talatala qase, rawa tale ga ni daru qase levu. But we are not a man of God in the house. Me daru idewadewa ni Kalou vei ira era tiko i vale. Emeni. Nanuma tiko. Vakatekivu na kena wase 2. Au na kerea, wilika mada na Vakatekivu na kena wase 2. Tekivu ga mai na imatai ni tikina. Haleluya. A sa buli oti na lomalagi kei vuravura. Io. Kei na lewena kece ga. Io. Ia ena kena ikavitu ni siga sa vakaotia na Kalou na nona cakacaka. Io. Sa kitaka ko koya. A sa vakacegu ko koya ena kena ikavitu ni siga. Io. Mai na nona cakacaka kece ga sa kitaka ko koya. Mai. A sa vosa, a sa vakalougatataka na ikavitu ni siga na Kalou. Mai. Ka vakatabuya. Ni sa vakacegu kina mai na nona cakacaka kece ga sa bulia na Kalou ka kitaka. Mai. Sa vaka oqo na itukutuku kei lomalagi kei vuravura ni sa buli. Ena siga sa bulia kina na vuravura kei lomalagi na Kalou ko Jiova, kei na kau kece ga ni vanua. Io. Ni sa bera tu e vuravura, kei na co kece ga ni vanua ni sa bera ni tubu. Ni sa sega ni vakatauca na uca ki vuravura na Kalou ko Jiova. A sa sega na tamata me wereca na vanua. Mai. Ia sa kuvu cake na kabukabu mai na qele, ka vakasuasuataka na dela ni vanua taucoko. E a na vuna e kidacala kina ko ira na tamata na gauna e kaya kina na Kalou na luvuci vuravura. A sega ni tau na uca. A sega tu na uca. Me yacova na Genesis chapter 6. O vuravura e vakasuasuataki tu ga ena tegu. E sega ni dua na uca, a sega tu na uca. Emeni. E a na vuna ni gauna e kaya kina na Kalou me na luvuci vuravura, e taroga na tamata, ena caka vakacava, e rawa tu vakacava, me luvu tu vakacava, e sega ni dua na wai drodro, se dua na wai e tau mai lomalagi. Kaya na iVolatabu ni sa curu ko Noa ki na waqa, sa qai tekivu tau na uca me 40 na siga. Ni bera ni qai nawa. Bera ni qai nawa na waqa. 40 na siga, 40 na bogi, tau tu ga na uca. O Viti, Lautoka, e dua ga na siga, rua na siga, tolu na siga, tau tu ga na uca ena luvu na vanua ya. Emeni. Qai vakasamataka, me tau na uca mai lomalagi, qai tadola na ivurevure kece ga ni wai e tu e vuravura. Praise the Lord. Baleta ni ra sa bera ni raica, era sega ni vakabauta. Emeni. Au via dreta ga mai, me daru kila tiko ni a sega ni tau na uca me yacova na Genesis chapter 6. Mai. A sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele. Io. Ka ceguva ki na ucuna na icegu ni bula. Io. A sa yaco kina na tamata me yalo bula. A sa tea e dua na were na Kalou ko Jiova. Rua, o cei e tea na were? Wilika tale. A sa tea e dua na were na Kalou ko Jiova. Qai cava tale? Mai na tu i cake mai Iteni. A sa kauta kina na tamata ka bulia ko koya. Haleluya. Ni gauna e soli kina na were, buli kina na were, e soli vei Atama. Emeni. Emeni. E sega ni soli vei rau, e soli vei Atama. Ke bale o Atama dabe tiko nikua, na responsibility e tiko e ligamu. Emeni. Ke na sega ni matata na nomu vakadewataka na ka ni Kalou ena loma ni vale, nanuma tiko. Ia na Kalou ka iko soli vei iko na kena ki. Na baton ka soli vei kedaru. Ena sega ni yaga vakalevu ena loma ni vale ni kedaru sega ni taura na nodaru itutu vakatamata ni Kalou. Emeni. Mai, toso sara. A sa vakatubura mai na qele na Kalou ko Jiova na kau kece ga. Io. Sa vinaka na kena irairai. Io. Ka yaga me kakana. Io. Kau ni bula tale ga e loma ni were. Io. Kei na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca. Mai. A sa drodro e dua na uciwai mai Iteni. Io. Me vakasuasuataka na were. Mai. A sa wase mai kea ka yaco me va na kena idavedave. Na ka kece bulia na Kalou e vinaka taucoko. Ka kece bulia na Kalou vinaka taucoko. Me yacova na gauna na Genesis chapter 3, gauna e yaco i fall kina. Sa qai tubu tale mai e so na kau. Me daru kila tiko. Baleta levu na gauna au na lako na talanoa session, levu era dau tukuna, ia na Kalou e sa bulia na ka kece ga sa vinaka. Cava qai bula kina na yaqona, cava qai bula kina na marijuana? Baleta gona ke ko na lai wilika na Genesis, a vuna oqo sa qai lako mai kina na ca. Levu na kau e bula tale mai, e cokai iko, e vakavuna tale ga me leqa nomu vakasama. Thorn and thistle. God allow other plants. Qai tubu mai e so na ka mo kania, e sega ni dodonu mo kania. People, they eat a herb. Dodonu mo kania na vua ni kau, ia ko sa lai kania na drau ni kau. Amen. Levu na ka e tu ga na ivakatekivu. Ni ko via tawa vaqo, lako ga na ivakatekivu. Lako ga na ivakatekivu. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Kalou, se vei? Au via kaya tiko ga ni Kalou e vakavuna na were, tea na were, qai biti Atama ga kina, biti iko ga, biti au. Emeni. Dua na kakana qo na kawakawa. Kaya vata kei au, kawakawa. Eratou sa biuta tiko na fisheries me kakua ni laukana na kawakawa mai na June, July, September. Me oti sara na September na ika30 na siga, qai lako tale na kana kawakawa. Baleta gona ni soli vei kedaru me daru manage taka na ka e soli mai. Qo sega, qo na gauna sara ga ni qolivi ni kawakawa. Mai na June me yacova na September, baleta cava? Gauna e vakasucu kina. Uro sara tu ga na kawakawa kei na luvena. A raica? Kena ibalebale ya na sega ni manage taka na ka e soli vei kedaru. Na takau ga vakaveitalia. Rogoca, the nature is hitting back at us because we never look after nature. Na sisi ni qele, dodonu me daru a raica. Emeni. Au kaya tiko, ni gauna e sega ni vinaka kina na veiwekani vata kei na Kalou, kedaru na vakasabusabutaka. Gauna e dua na siga Moniti, dodonu me lako yani o Deputy Prime Minister, o Viliame Gavoka. Sa vo sara tu ga e 20 na miniti me tekivu na 1 to 2 na veiliutaki, na porokaramu veiliutaki. Au recommend taka tale ga vei keda New Methodist. Mo dau sarava na porokaramu qo na 1 to 2. Mai na Moniti, vakatalega kina Vukelulu. Baleta dau ra vosa kina ko ira na veiliutaki. Na iwalewale ni veiliutaki. Na vanua, na matanitu, so tale ga na italatala era na lako mai kina. Ke ko galala, 1 to 2, sarava. Sa vo e 20 ka miniti me 1, qai sa qiri mai o ratou na Prime Minister's Office, ni dua na bose tubukoso sa na sega ni lako mai. O Deputy Prime Minister Viliame Gavoka. Sa cici sobu yani o Joe ki na noqu office, tukuna o koya, au kerea me noqu vulagi. Sa sega ni lako mai na DPM. Haleluya. Au sa lako mai, au sa tukuna, na vanua oqori era veitalanoa kina o ira na level ni national. Emeni. Ia au meu sa lako yani meu sa lai dabe kina. Au se cabe cake tiko ga sa vosa vei au na Yalo Tabu. Vosa ena veiliutaki, ni veiliutaki vinaka duadua, nomu qarauna na ka sega ni nomu. So leadership is something that is given to you and treat it as not yours. Then your leading will be good. Emeni. Na gauna e soli kina vei iko na ka, ko qai taura tu me vaka sa nomu sara ga, iko na vakaveitaliataka. Iko na vakasabusabutaka. Emeni. Kena ibalebale ni sa soli vei kedaru na vuravura oqo me daru wereca, vakatawa. Kena vosa vakaperitania, you have dominion over everything. Emeni. Ka kece. Wili tale ga kina yalo velavela. Haleluya. Ka kece ga e buli, e dua ga dauveibuli. Kena ibalebale na ka kece era buli. Io. Ia kevaka ka kece era buli, e tu vei iko na kaukauwa mo vakatulewa kina. Ya na vuna e caka kina masu na bogi. Au kaya tiko kina yalo velavela, I arrest you in the name of Jesus. Baleta e sega ni dodonu mo tiko na matavuvale qori. Emeni. Kua ni lako tale ki vei dua, e soli vei iko. Vuki vei iko toka sa mai, sa tiko vei iko na kaukauwa. Solia mai ko lomalagi. Praise the Lord. Kena ibalebale na kena imatai, na nomu sema tiko, mo vakaloutaka tiko na vanua ko tiko kina. Baleta o iko sa kacivi kina. Levu na gauna dau caka na veivakalotutaki, rau koya e dua na plastic qele se dua na vokete qele. I qase levu, kerekere me masulaki neitou qele. E sega ni leqa na qele, e leqa ga ko ratou tiko dela ni qele. Emeni. Kaya vei keda, matai ni cudru, e va na cudru e soli vei Atama. Matai ni cudru, au sa cudruva na qele ena vukumu. Matai sara ga ni cudru ya. Emeni. Au sa cudruva na qele ena vukumu. Sa qai tubu mai kina, kaya na iVolatabu, ko na dau cakacaka ka oca ena veisiga. Kena ikatolu, au na vakatubura eso na co ca, eso na kau era na tubu mai. Haleluya. Kena ibalebale eso na kau era tubu ena taudaku ni veibuli me veivala vata kei Atama dabe tiko nikua. Emeni. Na kena ikava qai tukuna o koya, ko na kana mai na bunu ni yadromu me yacova na gauna ko na lesu tale kina ki na soso, na vanua ga ko lako mai kina. Kena ibalebale, ya na curse, ya na addition of creation. Ka levu na gauna keda sega ni ciqoma. Praise the Lord. Praise the Lord. Kena ibalebale kevaka ko vinakata mo tackle-taka, matai, o iko mo sa taura sara ga nomu itutu. Ni ko sa yali tiko mai nomu itutu vakatama. Emeni. Matai ni tutu vakatama na masumasu. Kaya vata kei au, masumasu. Me ratou rogoca na luvemu, me rogoca na watimu na masumasu o cakava tiko. Me ratou kilai iko ni ko tu dua na turaga dau masu. Emeni. Kua ni turaga dau kedru. Yadra mai na moce sa kaya nomudou na, sa sivi sara ga mo kedru, sa rogo levu nomu kedru na bogi. Sa loloma sa taura ga. Na cava ko block-taka tu kina na daligamu na ilokoloko? Sega, sega, nomu kedru. Sega, e dodonu me rogo tiko nomu masu, sega ni nomu kedru. Praise the Lord. Na imatai ni vanua kedaru sa yali, yawa mai kina se yali tiko kina, na bula ni masu. Emeni. Sa mai vakila ko ira na isolisoli. Da rogoca tiko na tukuni yalo nikua. Talatala qase Tavaga, da rogoca tiko nikua. Ni yali ko koya mai na nona itutu vakadomo ni Kalou, vakaparofita. Prophet, priest. Ena loma ni vale, nanuma tiko, ena veicalati nomu veiliutaki. Ena totolo nomu katakata. Ka berabera nomu veivakavulici. Tukuna o koya, me yaco na gauna me sa drodro ga na, tiko lo, tiko lo, tiko lo, bu, tiko lo, tiko lo. Me tiko lo vakaevei ni mosi na ka e caka tiko? De dua, dua na tama dabe tiko nikua. Vaka tu ya. Baleta na ya, ya na draki ni bula e levu vei keda curuma mai, io. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga niu curuma mai dua na matavuvale. O tamaqu sega vakadua ni dau vosa se raise his voice. Keitou lewe walu na tagane. Emeni. Neitou na ga dau vosa, dau veivakatavulici. Au vakavinavinakataka na turaga oqo, dua vei keitou koya e qase vei au, ena levu vei kemuni kilai koya, Wise, a talatala qase vei keitou. Qo e dua na vei keitou sa vakatagici neitou tatu ga voleka ni veimacawa. Dua puaka e Drivati, Wise. Dua vale e Lauviri, Wise. Vala veivala e koronivuli, Wise. Emeni. Ke so na gone era moce i loma ni valenilotu me ra curu i ruku ni dabedabe. Wise. Levu na gauna sa dabe tu ga o tamaqu, sa raici Wise tu ga, sa nona tu ga na wai ni matana. Emeni. Au vakavinavinaka niu lako mai ena background ya. Ia so vei keda lako mai ena so na background e rough vakalailai. Emeni. Ke bale matai ni nodaru yali, daru yali tiko ena kaci ni Kalou, me daru parofita, me daru bete tale ga ena nodaru matavuvale. Kua mada ni lai makaraki ni ko i Busaga. Vosa va, cau i cake ya. Na makaraki, e? Mo lobo tu i matana levu. Ni dua sa dau vakafenisi, sa makaraki. Emeni. Se vakafenisi na ka ko lai cakava tiko qori. Emeni. Ke bale o ta o dabe tiko nikua kevaka ko vinakata me ground taki na nomu bula vakatama, qai qarauna tiko iko mo parofita o bete ina nomu loma ni vale ni bera ni New Methodist Christian Fellowship. Emeni. Vuki vei koya toka e yasamu, qai kaya vei koya, au sega sara ga ni kila ni ko talatala qase. So na gauna da vakaitavi, so na gauna da kama, so na gauna da tukuni yalo. O nomudou na ga kila toka na dina ni ka ko kaya tiko. Emeni. Vakacava tu na nodaru vakaitavi? Iko na rogoca ga, tovolea mo rogoca na cava na kaya nomudou na me baleta nomu vakaitavi. Baleta o koya e kila. E match na ka ko vunautaka kei ta mai vale. Haleluya. Ni ra vosa mai ko ira na na, era via kaya tiko mai e dua na ka ni veicalati tiko na nomu bula kei na ka ko kaya tiko. Ke bale daru cakacakataki kedaru. Sabici koya toka e yasamu, kaya vei koya, cakacakataki iko. Sabici koya tale dua, kaya, cakacakataki iko. Praise the Lord. Kena ikarua, daru yali tale ga mai na itutu ni veiliutaki. Kedaru dodonu me daru liu tiko. Emeni. Ke dua na ka e caka i vale, kedaru me liu. Kaya vata kei au, liu. Na leader, na kena ibalebale na lead. You cannot become a leader if you are behind or second or the last. Na vosa na leader e kau mai na vosa na lead. Emeni. Ni ko sa leader, na kena ibalebale iko liu. Au wasea tiko vei so na italatala na nodra mataivalu na Isireli. O ira Josua, Josafati, o Kitioni. O ira nodra turaga ni valu, o ira tu sara tu ga i liu. Nodra iseleiwau, liu. Kevaka ko vakamuria tiko na qasa, levu duadua na turaga ni valu era mate. Io. Tutu ya vica me dua na private. Sa kanala ga, lieutenant colonel, major, o ra mate tiko. O ra mate lima, ono, dua na mate. Baleta na cava? Baleta nodra mataivalu e liu tiko. Ni vakarau curu mai dua na vale, o turaga ni valu e sini tu mai. Kemudou lako yasana qo, kemudou lako yasana qo. Toso, toso. A qai wawa toka iko. O ira sini vakataki ira na kai Igiladi se ira na kai Viti. Ke mai Lepanoni, mai Sinai, kei na veivanua e Afghanistan vei iratou na UK, au wasea tale ga mai Europe. O ratou kurabui, o ratou na British Army, ena loma ni lotu. E vica na turaga ni valu e mate mai Afghanistan. Tutu ya vica. Baleta o ratou operate toka mai na nodratou lori kei na nodratou HQ. O private ka curu vale tiko. Ena qasa ko e lako qo, e levu duadua na turaga ni valu. Because their army, from the Bible, they lead by example. Emeni. Ke bale ke dua me mate i liu na nomudou matavuvale ko iko. Ke dua sotava na dredre ko iko. Emeni. Qo sega. Lai kania tiko buni iko ko na. So na gauna e gunuva ga na kena wai. O iko ulu ni ika. Emeni. Ke vo, qai tukuna me qai vakatakata tale ni mataka. Ia o ratou mada matavuvale se me ra kena tiko na bogi ya. Praise the Lord. Vuki vei koya toka yasamu. Ni ko sa leader, mo lead. Emeni. Ke bale, e rua na vanua kedaru sa sega ni tiko kina. Dua, nodaru itutu vakaparofita vakabete. Daru sa yali kina. Na fall, na nona penalty, rogoca. Au na qai tara vakamalua na ka sa rui bibi kina na nomu in position, in line. In line taki iko. He's a just God. Adjust taki iko. O koya sini adjust mai, o iko adjust yani vei koya. He's a just God. Emeni. Ke bale daru sa yali tiko na nodaru itutu vakaparofita kei na bete. Kena ikarua daru sa yali tiko na itutu vakaveiliutaki. Ke dua me kaya na morning, na devotion, kedaru. Mai devotion, devotion. Se vanua cava daru tu kina, daru Sa voleka oqo na vitu. Devotion. Emeni. Emeni. Me ratou raica tiko na gone na ivakavuvuli. Ka ko vakavulica tiko ni sa matanataki tiko. So you are not talking the walk, you are walking the talk. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga. Keirau lako kei na minisita ni taukei na Fijian Affairs, Colonel Ifereimi Vasu. O yau talatala qase Mosi, lai dua ga na veitalanoa. Hallelujah. Veitalanoa, ia. O koya lai dolava e dua na project ni Rewa, era bose tiko o ira na Rewa mai Novotel. Qai berabera tiko mai. Voleka ni 1 na aua 15 na miniti. Keitou veiwasei tiko vata kei na dua na turaga o Kuna Tuba. A dau tu i liu na prison. A PS ena dua na gauna. Hallelujah. Keitou veitalanoa veiwasei tiko. Sa tagi dula, tagi dula, tagi dula. Qai kaya tiko o koya, I'm amazed. Hallelujah. In the consistency of New Methodist. From the time that I know you people. The consistency. Emeni. Na ivunau, na veivakalotutaki, na toso, na run-a-thon. Emeni. Na ka kece dou cakava, very consistent, very standard. Sa lako, tagi mada, tagi mada, cegu tu na nona talanoa. Sa talanoa tale. Hallelujah. Tou na sa rauta me na ilumu me vavaku, baleta cava? For years after years after years after years. Sa rusa, tukuna o koya, au rogoca kece tu, au dau lako na vei page, au rogoca kece tu na vakaitavi. Emeni. Mo tiko i liu. Ko ni tiko i muri, tiko i liu. Kaya vei koya toka sa mo tiko i liu. So na gauna sa dau, noda ivosa, dou mada yani. Emeni. Ia mada yani ya, so na gauna ko sega ni lako tale ga. Praise the Lord. So you are missing as a man of God. And if you are missing as a man of God, you are missing as a spiritual connection from God to your family. Secondly, you are not leading. How can you expect your children to walk in the right way when they don't see a leader in front? Kena ikatolu. Me daru taura mai nodaru itutu vakatagane. Kaya vata kei au, tagane. Na tagane ya mo tamata kaukauwa. Hallelujah. Mo liga kaukauwa. Mo qarava nomu matavuvale. Emeni. O ratou na gone, na cava ratou leqa mai kina? O na, na cava e vinakata? Tamata tagane. Tamata kaukauwa. Praise the Lord. Mo kakua ni dadatuvu. Levu na gauna da dau rogoca vakalevu. Ni tu na qai dau vakaukauwataki au. Sega ni dua vei keda e vakuai kina keda. Keda taucoko. Wili kina koya vosa tu qo. Emeni. Nodra kaukauwa ko ira na, ni da sa, so na ka e lako mai vaka ko leva. Emeni. Io, au sa dau lako mada ga ni lotu, au sa dabe toka mada ga i vale. A qai tukuna mai na, tu lako, tu lako, kua ni vaqori, kua ni vaqori. Sega, au qai lako na macawa mai qo. Ia vinaka ni ra dau kaukauwa ko ira na marama, oti sa rawati koya yani. Praise the Lord. Duri mai vakatagane. Emeni. Sotava na ka dodonu mo sotava, baleta e tovolei tiko ga mo tagane. O sotava na dredre, baleta e sagai tiko ga mo tagane. O sotava na ulunivanua, baleta e sagai ga mo cabeta na ulunivanua. E sega ni tukuni me tu na ulunivanua ko qai siro sobu ki na buca, sega. Na kena inaki ga ni ulunivanua mo cabeta na ulunivanua. Baleta na ulunivanua oqori e bulia cake kina nomu tagane. Na dredre ko sotava e bulia cake nomu tagane. Ke sega ni dua na ka dredre ko sotava, how can you be strong? Sega ni dua na coach e dabe toka ga, io, qai kerea tale mada e 10 na wavoki. Emeni, sega, ena kuitataki iko. Ke ko leva, lako sara ga yani. Baleta e dua tale na sosomitaki iko. So the hard things that we face in this life, it's for your good. Na dredre ko sotava, qori e vinaka, qori e vaka e dua na lift, e lift-taki iko cake. Na levu ga ni dredre ko sotava. Da rogoca tiko na tukuni yalo nikua. Vakatara na Kalou me curuma o talatala qase na ka e curuma, me na mai powerful kina na nona tukuni yalo. Levu na gauna e dua lako mai na dredre, iko drotaka na dredre. And how can you have a good testimony? Amen. Testimony is something that change people's life. Totoka na ivunau, ia na testimony, ni ko vunau tiko, vunau tiko, qai vakacuruma e dua nomu tukuni yalo. Na tamata ena vakabauta ni raici iko sara tu ga. Hallelujah. Praise the Lord. Vuki vei koya toka e yasamu, qai kaya vei koya, e bau tu eso na nomu tukuni yalo. Se ko sa vakararavi tu ga na nodra tukuni yalo, na tukuni yalo, mo qai mai nomu tukuni yalo, nodra tukuni yalo. Iko sa mai tukuna na yalodra, o sega ni tukuna na yalomu. Praise the Lord. Praise the Lord. Dua tale qo. Ko yali mai na nomu itutu vaka a good lover. Na itavi ni tagane mo lomana na watimu, na kena vosa vakaviti, lomana na watimu. Ia na kena vosa raraba, to love. Ke bale mo tiko i kea mo na vakaceguya tiko na watimu. Nomu itutu. Ko lai soqo tiko vakatagane, levu na gauna soqo vakatagane ke, soqo vakatagane ke, soqo vakatagane ke. Nomu itutu vakatagane, sega wale ga ni man of God, sega wale ga to be a leader, sega wale ga mo tamata kaukauwa mo qaravi iratou, mo tamata mo be ready for your wife. Io, vaka e cuva, vaka e so, vaka e sega ni via rogoca na ka au kaya tiko. Vosa o Paula ki na isoqosoqo lotu mai Efeso na kena wase e 5. Kemudou na tagane vakawati, dou dui lomana na watimudou me vaka sara ga na nona lomana na isoqosoqo lotu o Jisu Karisito. Haleluya. Nomu soli bula. Your wife is your everything. Emeni. Ni na vinaka na watimu, na vinaka o iko. When you look after her, you are looking after the person that will look after you. Nomu investment e lako tiko vei watimu. Nomu vosa vinaka. Emeni. So na turaga na dabe tiko sa sega ni lako mai i gusuna na daulomani, se cava na yaca ko sa kacivi koya kina sa gone yalewa. Honey se o hun. Sa oti. Sa veisau ga mai pulipuli, sa oti tale ga na hun kei na honey. Emeni. A lako mai na hon. Praise the Lord. Nomu itavi. Au a kaya tiko na bogi, na cava na vuna e vakatara kina o Atama me vosa tiko na tevoro vei watina? Au digitaka vei koya e dua na ikoba. How can an animal speaking like that to the wife? Defying what God was given to him. Na Kalou e vosa vei Atama. Qo, raica qo, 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 qo. Qai lako mai na tevoro through an animal, out of all the animal. Qai mai vakamacala tiko. Hey. Emeni. So vei keitou na turaga qo, iko tamata rough. Drau lako mada ga me dua na turaga e vosa mai vei nomudou na. Sega, iko katakata sara ga. Iko rawa ni talatala qase tiko, rawa ni buki tiko e nakitai. Emeni. Emeni. Kua ni vosa vei nomudou na, o vosa vei koya ka vosa mai ya. Kua ni sa lako i vale, o cei ka vosa mai ya, e? O mai galu tu yani, ko sega tu ni via kana, e mosi tu na batimu, sega, e lomu e ca. Au dau talanoataka vakalevu, 1984, keirau vakawati 1984 na 1st of November, 1984. Ke bale keirau sota mai na early 1984. Emeni. Keirau sa dau lako i taoni, lako i taoni. Sa dau lako, o ratou se tiko i Namoli. Au rawa ni vodo mai na last bus. Au qai mai vaqara noqu ilesilesi tale. Emeni. Emeni. Niu sa lako yani ena bus stand, e tiko na Sheraton, na Regent of Fiji, se dua ga kina otela, Regent of Fiji. Sa sinai na staff bus. Era tu cake, sega, au na lako yani na dabe. Me lai drop ga o koya, vodo lai tu tale tu ga kina. So people know me in Prince Charles Park. Emeni. Taura nomu itutu vakawatina. Qarauna nona bula. Emeni. Baleta kevaka e sega, o vuravura tu ya. Praise the Lord. Praise the Lord. Keirau lako i loma ni taoni. Se keirau se date tiko ga kina. Me so era vosa mai. Au sa vuki sara yani. E cava? Au sega ni via kila, le 10, le 20. Emeni. Qai vakasamataka na yalo ya, qai biuti au na Kalou meu mai talatala. Niu sa vunau tu, e sega sara ni dua na ka vei au na ka yaco tu. Ia na gauna ya vakatamata, ia gauna oqo sa vakayalo tabu. Emeni. Vuki vei koya toka e yasamu, kaya vei koya, tagane mada, tagane mada. Tagane mada. Tagane mada. Emeni. Tukuna tiko vei talatala qase Mali, keirau na vica na macawa sa oti, au tukuna. Rua ga na timi dau vakadomobula i Nadi, ni sota vata kei na timi vulagi. Dua ga na Western Marine, dua o Sabeto. Emeni. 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 Au sa qai dau tukuna, o Radini sega ni kila sara tu ga anything about rugby. Au tukuna me daru lako. Tukuna, levu kea na tamata, levu kea na cauravou. Au tukuna daru lako. Au vinakata sara ga me na rai tu na tamata me keirau lako tu yani. How proud you are for your wife. Emeni. Au sa qase levu niu raica ni via tawa, mirimiri na uca. Au na qarauna me kakua ni miriki koya na uca. Vanua keirau tiko kina ni mirimiri ga na uca, na motoka kece keitou kauta ena masu dua na ivio tiko i loma. Noqu qarauna. You are missing from your position. Emeni. O ratou lako yani na office, o ratou na kila. Bera na 12 AM drinks coming. Latte and Jim Junkie. Dua na mataqali gunu e mix kina na raspberry vata kei na ice cream kei na china. Veisiga. Veisiga. Au sega ni kila, au sega ni sauma, na ka ga au kila na ilavo tiko noqu taga. Ena dua ena solia. When you are ready to serve the people that you love, God will give you the things to serve with. Keitou na turaga tou dabe tiko nikua, vakacava na nomu qaravi na watimu? Nomu raici koya, na ka e taleitaka, na ka e vinakata. Emeni. So na gauna au veilakoyaki tu se veitosoyaki, au na qirivi tale ga se so. Nanuma qo, na order qo, order qo, order qo, na M-PAiSA yani. Me kakua ni bera, gunu, me kakua ni taro mai o koya. Emeni. Emeni. Levu vei kedatou na turaga, baleta keirau dau tukuna vakalevu. Levu na gauna keda rai tu ga na sex as closeness. Sega. O ira marama sega, qori na naba otioti murimuri qori. Ia nomu naba dua tiko. Ko vinakata tiko naba dua, iko sega ni cakava na ka e vinaka lomana. Emeni. Emeni. Sega ni yaco lako mai ko mai vakaruburubu tu. Mai vakayavi, sega, au sa da. Cava ko lolo? Sega. Gauna ratou sa lai moce kina, au sa qai lai vakacecere na kuro. Ia sa sega ni dua na kakana, maleka sara. Praise the Lord. High five mada vei koya toka e yasamu. High five vei koya. Take up your position. Number one, as a man of God in the house. Number two, as a leader, leading by example. Number three, as a man, be strong to provide for your children. Number four, to be a loving husband. Emeni. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou, e? So vei keda qo sa vakawati, sa via tiko ratou na gone. A dredre sara mudrau veitauri liga. Sa dredre mudrau dabe vata. Emeni. Dua mada ga gauna drau lai kofi toka. Praise the Lord. Tukuna vei iratou na gone me ratou yaloyalo, drau kofi toka mada ga. Ia sega ni bera kevaka dou kofi vakaturaga. Sega, dou fellowship tu, lai bogi mai, lai siga tale mai. Au a kaya tiko na bogi, ena biuta na tamana kei na tinana ko tagane, ena kabita na watina. Sega ni kabita tale dua na tagane. Levu na gauna o keda na turaga, keda look forward cake na fellowship vakaturaga mai na nomudrau dabe tiko vakaveiwatini. Vaka sa oti nomu kato ni vosa. Ni ra marama era vosa tu ga, ni levu a meca era volata tiko. Kedaru tou vosa baleta se bau meca tou volata tiko. A cava mo kaya ni se bau meca volata tiko. Emeni. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou, e? Turaga nikua, be a good husband. Emeni. Lomana tiko na watimu. Cavuta vei koya eso na vosa ni veivakadameni se veivakamenemenei. Emeni. Iko da qai mai cavuta. Iko sa rairai vinaka sara. Nomu, ko tiko mai vei, vale, da mai veiqoroqoroi tiko vakatagane. E au na veimataka, bera ni lako ni tu na me lai cakacaka, tu, "Oh, you look wonderful. Oh, you look pretty, you look nice." Sa lakolako, sa yaco tale ga vei iratou na lako mai o Sani. "Oh, Nena, you look beautiful." O Lekela ni dau vosa. "Oh, Nena, man, beautiful. Your lipstick, I want that lipstick." Amen. Are you a good husband? Or you waiting for somebody outside to comment on your wife? Amen. Sega tiko ni kila ni dua sa comment tiko vei watimu. Sa lolo, sa uku tiko o koya. Baleta ni dua e comment-taki koya tiko. Baleta ko galu tiko. You don't appreciate what God has given you. Amen. Keda na kai Viti, sa vaka e, we are not people to express our emotion or to say the true feeling of what we have. Emeni. E bibi cake vei iko soqo, bibi vei iko ko ra wekamu, bibi me na laurai i Matanalevu. Sega ni bibi vei iko those special moment with your wife. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Vuki mada vei koya toka e yasamu, qai kaya vei koya, au sa luvuci sara ga ena madua. Niu sega ni qarava tiko na noqu itavi. E au na gauna au vakawilika toka kina na Efeso na kena wase 5. E tukuni vei ira na marama oqo. Kemudou na marama vakawati, dou dui vakamalumalumutaki kemudou vua na dui watimudou, me vaka vua na Turaga ena ka kece ga. Sa koya sara ga. Kedatou sega. E voleka ni chapter taucoko sa qai lako vei kedatou na Turaga. Kena ibalebale, we have a lot to do. God has given us the responsibility to love, to nurture, to be with them. But they are very emotion creatures. We need to be close all the time. We need to understand their frustration. Emeni. Ni ra sa cola na icolacola, ra bukete, ra veisau diaper, ra vakasaqa. Na ka na siga ni mataka ra leqataka, katalau nikua ra leqataka, vakayakavi nikua ra leqataka. Keitou sega, sutu ga lako tu i tauni, lai wavoki tu. Emeni. Sa qai waraka toka ga kayavi. Ia eso vei keda o sa qai mai veisau oqo. Lako ina kayavi. Rogo tu na iobo na olo, na olo. Gole sara tu kina. Ratou wawa tiko mai vale. Ko tovola vakayavi. Ko tovolia vakayavi. Ko tolako yani na gauna ni vakayavi. Sa qai lako tu ena bogi levu. See how frustration woman can become. Emeni. Emeni. Sa taura rawa. Na ka kece sa vakacolati vei ira. That means no wonder they are called to be a good helper. They have the intensity, the capacity to look after your problem, my problem. Emeni. Ono tukuni yalo kina. Tukuna na nona vinaka. Kua ni tukuna tu ga na nomu, na ka e yacovi iko. Tukuna na nomu vinaka. Dua na iwase levu vei keda na turaga talatala. Noda veisau e vakavuna watida. Io? Era vosa toka mai, era vosa toka mai, era vosa toka mai. Sa tekivu tatara tiko vei keda. Nodra itovo, nodra ivalavala. Keda mai veisau, baleta ni dua da raica tiko. Ni gauna tale ga da veisau kina, o ira sara ga na mata ni tamata era celebrate. Era qai mai tukuna tale vei keda, sa dede au masu, au dau masulaka tu na. Haleluya. Io, keda sega sara ga ni kauwaitaka tu na bula vakayalo, se ni kauwaitaka tu na bula vakamatavuvale. Da wele tu ga, da flow tu ga vaqo, da flow vaqo. Dua na marama tiko qori nomu vale, masulaki iko tiko, masulaki iko tiko. Take up your position as a loving husband. Vakasausau mada vua na Kalou. Wow! Kena iotioti ga, au kila, keda sa rawa ni kila, take up your position in the family. Tamata dau veiqaravi. Hallelujah. Sega wale ga ni kauta mai na ilavo. Sega wale ga ni provide-taka resources. Iko tiko sara ni kea mo veiqaravi. Ni dua e tauvimate na bogi, o iko mo ko draiva mo kauta. Dua e tauvimate me cicivaki dua na vanua, cicivaki dua na vanua, o iko. Dua mo tiko i kea. Ni dua e sotava na dredre, o iko tiko i kea, because you are spiritual father. The first thing you will do, you will pray over. Emeni. Kua ni kacivi qase levu, kua ni kacivi talatala qase, o iko mada ga matai ni tamata mo masu. Praise the Lord. Kaya vata kei au, dau ni veiqaravi. Kaya vei koya toka e yasana kadua, dau ni veiqaravi. Ni ko sa dau ni veiqaravi mai vale, ena rawarawa mo mai veiqaravi ena isoqosoqo lotu. Praise the Lord. Iko na raica tale ga eso na ka e cala tiko. Baleta cava? Na matamu sa matamatua. Kaya vata kei au, matamatua. Na matamatua na nomu raica na ka ko qai kidava. Ka qo e cala tu, ka qo e tu. Dua na ka na matamatua tu vei ira na marama. E a na vuna ko ra cakava tu kina qo. Keitou sega, nodatou rai mai, e rai sarasara tu ga. Se o cei tou cakava na ukuukutaki, o ira na marama se o ira na turaga? Matamatua. Era kila what the color, the pattern. O kedaru, e vaka o rai sarasara tu. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou. Ni ko tamata dau veiqaravi, na ka ko raica, o, e rawa ni veisau vaqo, e rawa ni veisau vaqo, e rawa ni talave cake tale vaqo. Au vakavinavinaka niu a caka vuli tiko ga me baleta na tukuni yalo kei na semasema ni gap ena mataka nikua, raica sara tamani improve levu vei kemudou. North West. Emeni. Qai matai ni tukuni yalo, karua ni tukuni yalo, o rau mada ga na lead nikua. Very connected. Eh? One after the other. Kei na sere lako tiko mai. Baleta cava? Dau ni veiqaravi. Da tu sara tu ga me da veiqaravi. We are serving the people. Even now, when I'm preaching to you, I'm not only serving you, I'm serving the nation. Amen. But e levu na vuli vaqo, e sega ni dua na kena koronivuli. E lako yani na deputy PM na Siga Lotulevu, me keirau lai sara na office. E via lai gunu ti ga. Keirau dabe toka, qai rogoca ko koya na masu ni caka tiko. Sa lako tale qase Moses, sa sogota mai. Tukuna na cava? Tukuna ya na masu na qiri e lako tale mai. Oi. E tukuna na deputy PM, kemudou na veiqaravi e sega ni rawa ni wiliki rawa na kena isau vakailavo. E dua e monataka ya, e dua e cakava ya, e yacana tu na throne room. Praise the Lord. Nodaru itavi, daru raica na ka. Baleta ni tiko vei iko na yalo ni dauveiqaravi, ko na raica na ka. Ko rawa ni raica na ka e rawa ni vakavinakataki. Sa totoka tiko, ia rawa ni toso cake tale. Emeni. Sa raica tiko na ka e yaco tiko nomu koro, e rawa ni toso cake tale. Au dau kaya vakalevu, kua ni ko calata na bose vakoro ke ko tiko na koro vakaviti. Kua ni ko calata na cakacaka vakoro. Emeni. Me baleta na koronivuli, na samaki ni koro, se na were koro, e yacana vei keimami mai Lau. Were koro. Vakarautaka nomu selekapa, o iko matai ni tamata, New Methodist, matai ni tamata me tiko. Ke kaci o turaga ni koro, New Methodist, matai ni tamata me tiko i kea. Macava, keitou kacivi veiqaravi. Winning souls to Jesus at any cost, even by weeding and cleaning up the drain. Emeni. Emeni. Keitou sa lako mai, au sa Vukelulu. Au sa text na principal mai Marist Brother High School. We are very sorry that we are not available to cater for the Augustine. Era na, cava na yacana? Interhouse nikua na Marist Brother ina National Stadium. Mai na gauna e curu kina o Joshua me form 3, 3, 4, 5, 6, 7, 5 years. Ni dua na group na house e 300. Keitou provide-taka 350 meal for the last 5 years. Au sa text, vosota, keitou na tiko i Lautoka, dua na soqo ni neitou lotu. This year we are not available to cater for the house lunch on Saturday in the house. Ko sa lako ga mai na crying pictures. Keitou na koya, we can't say anything. For the last 5 years, you've been doing that. Emeni. Tamata dau veiqaravi. Hallelujah. Na siga cava la, vakasamataka na tolu se va na yabaki sa oti, au lai caka lotu tu ga vei iratou na timi ni Naitasiri. Oti au raica tiko ni sega tu na nodratou tackling bag. Au raica tiko na ka e dau vakaiyaragitaki kina me ra dau dara. Kicking tee. Au raica ni buli tu ga na qele mai na Assemblies of God, AG Secondary School mai kina oya. Hallelujah. Au sa lako mai vei ira dina, tukuna vua, au caka lotu tiko vei iratou na timi qo mai Naitasiri. Au vinakata meu donate ena nodratou timi. Keitou lai volivoli mai, voleka sara tiko ni 3000 na ilavo. Hallelujah. That's about 3, 4 years ago. Na timi ya qai lai winitaka na Farebrother, o ratou final vata kei Suva ena Skipper. Last minute qai cemuri na nodratou kapitani, last 10 minutes, qai win tale kina o Suva. Ke sega, ena yabaki ya o ratou qoqota na Skipper vata kei na Farebrother. Yalo ni dauveiqaravi. Na tama sa sega tiko nikua, baleta sa sega na yalo ni veiqaravi. Keirau veitalanoa tu vata kei Jokatama Qio, takoso e rua na cauravou mai na koro. E dua e me vakamomo vei au, e dua keirau veitavaleni. Oti ya keitou veitalanoa. Tou na drau yadua kofi, tou sega, keirau sa vakatotolo sara tiko, keirau lako tiko vale. Oi, okay. Ia, oti ya lako mai o Talaqase Buli, keirau sa veitalanoa ga, lako mai o Talaqase Buli, vakabula vei rau, rau tu lako sara. A lako sara, duri tu o Talaqase Buli. Tukuna o koya, i Qase Levu, iko kila o rau ya, o rau na coach kei na manidia ni Dominion Brothers. Tukuna sega, o Joshua vaqara timi tiko. Au sa kacivi rau sara yani. Ei, drau lako mada mai, drau lesu mada mai. Sa kila sara ga o koya e coach, a kauta na timi ni Viti ka lako i Solomoni, ratou winitaka mai na gold. Au tukuna, e tukuna o Buli ni o kemudrau coach ni Dominion Brothers. O koya sara ga tavalequ. Tukuna, matai, iko kila tu mai vei rakapi. Vei keda taucoko, iko tamata tara polo. Eratou kaya mai Nadi, no raka. Emeni. E au lako yani na neirau level vakaveitavaleni. Au tukuna ni ko lako i Solomoni, ko kauta na timi i Solomoni, dou lai wini mai. Ni naica ko vulica kina rakapi. Tou na sogo kalai. Tou na tukuna sara mai o koya, luvei Rosi. Ko sa kidava sara mai o Joshua. Luvei Rosi, tou na ia o koya vaqara club tiko. Mataka e lako yani me lai tereni. Ni ko dau ni veiqaravi na Kalou ena qai position-taka mai na ka ya e matamu. Iko dau ni veiqaravi ga. Dau ni veiqaravi ga. Au raica sa tukuna o Elijah, nona raica tiko na nodratou uniform sa makawa. Hallelujah. Sa tukuna o koya, au vinakata mo volia na nodratou jersey na under 21 ni Dominion Brothers. Au tukuna, sega, otataka ga, qai noqu itavi. Emeni. Emeni. Levu na gauna eda miss tiko mai na yalo ni dauveiqaravi. Praise the Lord. Vuki vei koya toka e yasamu, qai kaya vei koya, au se bera ni raici iko mo qaravi au mada. Praise the Lord. Vakarautaka, vakarautaka tiko mo dau ni veiqaravi. Vanua ko veiqaravi kina, worship center. Ni ko tiko dua na worship center, ni ko tiko na matavuvale, tovolea mo dau ni veiqaravi. Tovolea o iko mo, e au ni gauna kece au lai masumasu kina, mo lesu mai, mo masu voli madrai mai. Veimataka. Emeni. Wili kina mataka nikua. Hallelujah. Nomu saga tu mo veiqaravi. Na ka lailai ko rawa ni veiqaravi kina. There is a lot you can do. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Kalou, se vei? Vakasausau mada vua na Turaga. Ya na imatai ni wasewase ni lesoni. Ke o na raica, au sega ni tara vakalevu ko koya ka wiliki. Au tara tiko ga the five things, the five places that we are missing from. We are missing from being a prophet in a home or priest in a home. We are missing from being a leader. Cava tale? We are missing from being a man. Be strong. We are missing to be a loving husband. Kena ikalima, we are missing to be a servanthood. Emeni. Vakasausau mada vua na Turaga. Duri mada vata kei au, duri mada vata kei au. Tune mada ga mai dua na sere. Hallelujah. Sa ka tale, sega, talatala, iko duri ga, e sega ni lako, duri ga. Hallelujah. Mai, sa ka tale. Mai. vakavinaka. Haleluya. Da na sa lakova oqo na ikarua ni wasawasa ni lesoni. Ena lesoni ka wiliki vei keda. Missing from your position as a man of God can affect you. Missing your position as a leader can affect you and your family. Missing your position as a man to be strong, to be a provider, can affect you and your family. Missing your position as a loving husband to provide that atmosphere to your wife can affect you and your marriage. Missing your position as a worker, dau ni veiqaravi, can also affect you. Wili mada vei keda na wase 3. Tekivu na kena imatai. Qo na ka mo na qarauna ni ko na miss tiko. Mai, wili mai. Ia sa lawaki na gata, ka lialia na manumanu kece ga ni vanua, ka bulia na Kalou ko Jiova. A sa kaya ko koya vua na yalewa, Oi, sa kaya bagi na Kalou mo drau kakua ni kania na vua ni kau kece ga na were? A sa kaya na yalewa ki na gata, Sa tara me keirau kania na vua ni veikau ena were. Ia na vua ni kau ga sa tu e loma ni were, sa kaya kina na Kalou, Drau kakua ni kania, drau kakua tale ga ni tara. Drau kakua ni kania, drau kakua tale ga ni tara, de drau mate. Exactly. Amen. Ni gauna ko yali kina ena lima na position qo, nanuma tiko. Kaya na iVolatabu, sa lawaki na gata mai vei ira na manumanu kece ga. There is somebody out there is coming after your family. Nanuma tiko. When you missing from your position, the five position, ko sa wasea tiko. Ni ko sega ni tiko na vanua dodonu mo tiko kina, se nomu itutu. Nanuma tiko. E dua e wavoki tiko ya. E nona takete sara ga o koya me vakarusa na ka ko bulia cake, se na inaki ni Kalou ki na nomu bula. Amen. Don't feel sorry later because you are not there from the beginning. Amen. Levu na matavuvale nikua kavoro tiko. Baleta na cava? O tagane e yali tiko na nona itutu, e a dodonu me tiko kina. Haleluya. Qo se qai matai ni gauna meu tara kina na lesoni me vidavidai vaqo, dua, rua. Au dabe toka na mataka nikua, biuta vei au na turaga. Sa oti na vakaitavi mai na foreshore, au sa lako na hotel keitou tiko kina. A lako sara mai o Lekela keirau sili tiko na pool. Na noqu sili tiko ya au qai vakananuma tiko na lesoni. Na lesoni na Genesis chapter 3. Na Kalou qai vakavurea mai vei au because of the five position. Ko na five position ya, ya na ka e vou vei au, au na qai cakava me Bible study. The missing five position that most of us men that we are not taking up. Nanuma, e dua e wavoki tiko qori. Don't take for granted your family, that everything will be okay. You are given the responsibility to look after that woman and all the fruits from that woman. Sega ni o talatala, sega ni o qasenivuli, sega ni o ratou na ovisa. You as a man. Amen. Ni ko yali na nomu position vakatamata ni Kalou to breathe to them what God breathed to you. Nanuma, keda sa lumuti, e sega ni dua e sega ni lumuti, keda kece. Ni o soli bula ga vei Jisu, iko lumuti. So na ilumu ni Kalou e vinakata me vakadewa vei ta. Sega ni vakadewa vei qase levu, se vei ira na talatala qase, vakadewa vei ta. For the family, I'm talking about the family. Keimami lumuti baleta na isoqosoqo lotu. Iko lumuti baleta na zone o tiko kina. Talatala baleta na worship center o veiqaravi kina. Na Kalou sega ni tuvatuva vakaveitalia me tayana tu ga na ilumu. Sega. Sega vaqo. Na Kalou e vosa vei au meu vosa ki Viti. Ei. Sa bera ni 5 yabaki nomu talatala. How can you say that you have the authority to speak to the nation when you can't even prove yourself? There's a lot of prophet like Malachi, Micah, Zephaniah, Zechariah, but there's prophet like Elijah, Elisha. E vakalevu tu na bula vakaparofita. Ke bale kedaru lumuti sara ga, kedaru parofita sara ga ni matavuvale. Ya naba dua ni veilumuti. Emeni. Na vinaka, na success, na promotion, na overflow ni matavuvale. E tiko sara ga vei keda na Turaga na dabe tiko nikua. Malava, na kena ilumu e tiko vei iko. Amen. Rawa ni ko lumuti vakaitalatala qase, ko lumuti vakaitalatala qase, baleta na soqosoqo lotu raraba. But for your family, you are already anointed by God to lead your family. To be the priest to speak to your children. To be the priest to speak to your wife. Emeni. Emeni. E levu na gauna, baleta ga ni keda ivavakoso, keda sega ni taura rawa ni Kalou e tu na nona ituvatuva. O koya sega ni Kalou baya, sega ni Kalou vakaveitalia. Emeni. Sa rauta me duidui na ika, duidui na kena ikarakara, duidui na kena iqaloqalo, duidui na kena size, duidui na kena. He's a God that is very detailed, including his anointing. Emeni. Emeni. Vuki mada vei koya toka e yasamu, qai kaya, iko kila tiko ni ko lumuti. Mo kila, iko kila, dodonu mo kila. Iko lumuti sara ga me cava? Mo domo io, mo Elijah, mo Elisha ena nomu matavuvale. Qai muri na worship center, qai muri na zone. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga, sa vei? Baleta ni tiko e dua e saga sara tu ga me vakatanitaka na plan ni Kalou na nomu bula, qai saga tiko o koya qo me vakatanitaka. Ni sa lawata. Wilika mada na matai mada ga ni sentence. Matai sara ga ni sentence. Rogoca. Ia sa lawaki na gata. Io. Ka lialia na manumanu kece ga ni vanua. Ka bulia na Kalou ko Jiova. Haleluya. Mai vei ira taucoko na manumanu, ko qo na lawaki duadua. And he's after you. That's why you need to take up your position. Kaya mai, take up your position. Take up your position. Kaya vei koya toka e yasamu, take up your position. Baleta ke sega, e dua e wavoki tiko mai. E kila sara ga o koya ni ko sa not in position. Emeni. Emeni. Amen. E dua e tukuna vei au, o, lusi na timi ni Viti vei Spain. Haleluya. O tukuna e cava? A cava leqa? Tukuna sega, sa dua e red card. O sega, e dua e yellow card. O. Sa tolu ga scrum. Sa dua half back, dua half back, sa dua. Sa va. Dua ga e first, sa vica? Lima. O ratou vua vitu. No match. Because two of these team, they don't have any opposition. So they have all the position. Be in position for God to use you. Amen. Ke vakacava tu a timi canuti. Ke sa 5 against 7, se 4 against 7, sa druka tu ga qo. Kaya vei referee me sa cegu qito, sa. Emeni. Amen. Veitalia, sa mai, baleta ga ya, sa mai veisau tu kina. Au raica tu na news na noa, sa veisautaki na coach. Sa mai tiki sara tu ni vunau nikua. Na nomu misposition. Nomu out of position. Oh, hallelujah. Mai cegu kina o God. Amen. Sa no match. E tolu ga scrum, tolu e sa na qo. Dua e half back, dua e first. O rau vata kei wing sa sega. Ke bale ko rau e sa na qo, rau sa na taubale ki na laini score. Ika vaka ratou cegu levu, o ratou na le tolu qo, ratou e vele sara qo, ratou taubale, o ratou na tolu qo ki na laini score. E na dua ga na taubale ki na laini score. Because somebody is not in position. Do you know the devil wants you not to be in position? Amen. Tarogi koya toka e yasamu, are you in position? Qarauna, de dua mai taura na nomu position. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Kalou, sa mai vei. Amen. Qarauna tiko, qarauna tiko, qarauna tiko, e dua e wa, e tu vei koya na tarabu. Kevaka ko kila warua tu, e tu vei koya e dua Lautoka, dua Suva, qai tu vei koya na rua na J, qai rua tale na Ace. Ko sa sikoqe tu ga, ko na sikoqe tu ga, vakacava nomudou veimau, ko na sikoqe ga. Emeni. Baleta na cava? Because you are not in position. Praise the Lord. Qarauna, e dua e wavoki tiko. Kaya vei keda na iVolatabu, a sa lawaki na gata. Hallelujah. Mai vei ira na manumanu kece ga ka bulia ko Jiova. Mai toso sara. E va ga na point yadua. Amen. Toso sara wili vola. A sa kaya vua na yalewa na gata, drau na sega dina ni mate. Ni sa kila na Kalou ena siga drau na kana kina, ena qai yadra dina na matamudrau. Io, vakamacala, vakamacala. Ai. Ia drau na vaka na Kalou, ni drau na kila na ka vinaka kei na ka ca. Ia ni sa kunea na yalewa sa yaga na kau me kakana. Then we get it. Hallelujah. Amen. Wilika tale mada mai na yatuvosa bera qori ki koya ko sa qai tinia sara ga kina qori. Ia ni sa kunea na yalewa sa yaga na kau me kakana. Wilika tale. Ia ni sa kunea na yalewa sa yaga na kau me kakana. O koya e lako tiko mai qo ni gauna ko misposition kina, na vakatovolea sara ga na itilotilo kei na nomu weli na kakana. Emeni. Nona vakamacala ga mai na tevoro ya. Sa qai raica ko Ivi ni mua ni kau qo e yaga me laukana. All the time they were told not to eat because death is in the fruit. Nona vakamacala ga na tevoro, veisautaka vakadua sara ga. Oi, sa e yaga me laukana. Emeni. Sa raica ni ko yali na nomu position. Na ka dau out of position and in position. Na ka e in position na out of position. Na ka e dau up sa down. Na ka e down sa up. Ena veisautaka o koya. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ya na vuna sa veibibi kina. Parofita tiko e loma ni nomu vale. Emeni. Liutaka tiko na ilakolako mo na sotaka eso na, me vosa mai na tevoro, iko vosa yani. Kua ni laiva na luvemu se yalowai. Kua ni laiva kina watimu, sega ni soli vei koya na beta. Na beta na soli vei iko vata kei au. Emeni. Me kaukauwa na ligamu, mo tamata kaukauwa. Kua ni dadabe, kua ni sorosoro rawarawa. Emeni. Emeni. When you are out of position, rogoca, na tevoro qai veisautaka. Nona veisau ga, cala vakadua na rai nei Ivi. Baleta ka dau vakarogoci Atama. Donu tu na ka e rogoca. Donu tu na vo ni kau. Qo na vo ni kau, drau kakua ni tara. Drau kakua mada ga ni kania. Kania taucoko e yasa ni matau. Kania taucoko e yasa ni mawi. Koya qo me kua. Donu vakadua. Gauna ga e vakamacala kina na tevoro, veisau vakadua. Sa qai raica ko Ivi, sa yaga na kau me kakana. Sega ni volai na iVolatabu e vica na ka, vica na balavu nodrau tiko voli mai na were ena gauna e soli kina vei rau, mai na yacova na gauna e basika kina na tevoro. Nobody knows. 100 years, 200 years, nobody knows. Na gauna taucoko ya e donu taucoko tu, baleta cava? Baleta ni Atama a qarava tiko na itavi. Na gauna e yali kina o Atama, qai vosa mai na tevoro, sa donu na ka e cala, sa cala na ka e donu. Emeni. Na turaga ni backslide kina, baleta ga you are not in position. Dua vanua cala ko sa lai tu kina. Sa malumalumu mai. Emeni. Sa sega ni kama mai na nomu masu. Praise the Lord. O sa sega ni tiko na vanua donu mo tiko kina. Baleta cava? Sa tekivu donu tiko mai na cala. Sa tekivu cala tiko na donu. Baleta ga ni ko sa sega ni in position. Emeni. The lust of the flesh. Basika sara ga na nona vinakata o Ivi me sa kania. Oi, qai yaga me laukana. Kaya tiko na Kalou me kua ni laukana. Sa vakamacala tevoro. Oi, e yaga me laukana. Emeni. E so na vakamacala tu ni koya. Ia kevaka e kila na Kalou ni ca na marijuana, a cava ga e vakatubura kina? Raica. Ya na tevoro vosa tiko. Ia kevaka e kila na Kalou ni ca na gunu yaqona, ia cava e tubu kina na yaqona? Sa rawa kina na vale. Sa caka kina na motoka. Keimami veisorosorovi kina vakavanua. E vakamatautaka neimami lakolako. Qori na ka ga e kaya na tevoro, e sega ni kaya na Kalou. Ni gauna kedaru sega ni tiko kina vanua daru me daru tiko kina, e kaya na iVolatabu, e kaya magili na Kalou mo drau kakua ni kana mai na kau kece ga. Rogoca mada, rogoca mada na itautau ni nona vosa. Sa kaya magili na Kalou mo drau kakua ni kana mai na kau kece ga ena were. Me rau qai kana cava? Baleta gona ni yali tiko ko Atama, siosio tu ko Ivi na via veitalanoa. The devil, you don't have time to have conversation with him because he will run rings around you. Siosio tu i vei? Sega. Via veiba. Kila levu na ka kua ni veiba. Emeni. Sega, e kaya na Kalou keirau rawa ni kana mai na kau kece ga na were, vakavo ga koya tiko. Vanua sara ga qai beg taki koya mai ke tevoro. Oi. Kila sara tu ga na Kalou na siga drau na kania kina na kau qori, ena qai rai na matamudrau, qai tautauvata kei na Kalou. Haleluya. Ni ko yali ta mai na nomu position, ena rawarawa me dua e vesumonataka na watimu. Ena rawarawa ni dua e vesumonataka na luvemu. Ni sega ni dua na ka ko vakasucuma tiko ki vei ira, se sega ni dua na ka mo transfer taka tiko vei ira. Na itutu vakalou, prophet and priest in the house is not transferred to your household people. Ra lako i koronivuli, vakacava nodra qasenivuli? E lotu. Se dau katavako. Se dau lasa i tuba, dau mateni. Emeni. Vakacava o ira na nona friend? Era lako mai na matavuvale lotu. When you deliver the word of God every evening, every morning, taura mada. Vosa ga na mataka. Se vosa ga na yakavi. That word is a transfer. The anointing is transferred through your word. Ko sa lumuti iratou tiko na gone mai vale ena vosa ni Kalou. Na gauna ni tavutu, na gauna ni tao, o ratou na kila vinaka sara ga na vanua me ratou lesu kina. Nomu itavi ga na transfer of anointing. Emeni. Emeni. Wilika tale mada, wilika tale mada, talatala qase. Ia ni sa kunea na yalewa sa yaga na kau me kakana. Sa kunea na yalewa ni sa bera ni tovolea. Nona vakamacala ga. Just the way that the devil is speaking. See, don't allow the devil to speak to you. Because when the devil speak to you, you will fall. Unless you are becoming a priest and a prophet for the Lord. Rogoca na ka e yaco vei Ivi, nona vakasama. Mai. Ia ni sa kunea na yalewa sa yaga na kau me kakana. All this time, e tukuni tu drau kua, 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 kua. Vakamacala ga na tevoro. Okay, wilika mai cake, wilika mai cake, na gauna e vosa kina na tevoro. Na gauna e tekivu kina a veitalanoa, mai. Ia ni sa kunea na yalewa sa yaga na kau me kakana. Toso cake tale, dua tale na vosa i cake. A sa ka e via raica na matada. Toso cake tale vakalailai, dua tale na vosa ki cake. Ka sa kau meda gadreva meda vuku kina. Sega, toso cake, toso cake. A sa qai yadra na matadrau. Sega, tekivu mai na verse 1 tale, verse 1 tale. Ia sa lawaki na gata ka lialia na manumanu kece ga ni vanua. Io. Ka bulia na Kalou ko Jiova. Io. A sa kaya ko koya vua na yalewa. Io. Oi, sa kaya bagi na Kalou mo drau kakua ni kania na vua ni kau kece ga ena were. Ko cei ka tekivuna na veitalanoa? O yalewa se na gata? Emeni. Ko cei ka tekivuna na veitalanoa ni kakana? Na yalewa se na tevoro? Emeni. Wilika tale mada, talatala qase. Rogoca. Ia sa lawaki na gata ka lialia na manumanu kece ga. Vakamacalataki tiko na gata qo, mai. Ni vanua ka bulia na Kalou ko Jiova. Mai. A sa kaya ko koya vua na yalewa. Sa kaya ko koya, kena ibalebale na gata sa vosa. Mai, a cava e kaya? Oi! Oi! Sa kaya bagi na Kalou mo drau kakua ni kania na vua ni kau kece ga ena were. Dau matau vei keda. Sister. Brother. Iko sega ni tu na veitalanoa. E a sega ni tu na veitalanoataki ni kakana. A tevoro ka kauta mai. When you are not in position, ena levu na ka ena rogoca tiko nomudou na. Vakasucuma tiko nomu matavuvale na vosa ni Kalou. Baleta ke dua na ka e rogo mai tuba, e mau tiko na vosa ni Kalou i loma. Wilika tale mada tikina. Oi, sa kaya la, maya, tekivu mai kea. Oi, sa kaya bagi na Kalou mo drau kakua ni kania na vua ni kau kece ga ena were. Awa, me rau qai kana mai vei? Raica, raica mada na hook ni veitalanoa. So na gauna iko lai trap-taki tu ena veiba na Facebook, baleta na ivakarau ga ni ka e viritaki mai. O qai siosio mo toqo yani, ko qai kania, ko qai hook-taki tu kina, ko qai tuiraki. Drau veitalanoa tiko kei dua e vodo ose tu ga mai Savusavu. Iko dabe tu mo nomu itutu vakaqasenivuli, o dabe tu vakaitutu ni talatala qase. Drau qai veitalanoa tiko vata kei dua, nona cakacaka tu ga na bili. Emeni. Tutu ya vica mo raici ira na tamata with a good sense me ra lai veiba tu na Facebook. Ya nodra vanua na no school. Emeni. Nodra vanua na tamata e sega na ka era cakava, era sa ra lako tu ga i ka me ra lai tobo ciqobaca. Nona viritaka yani, oi, sa kaya baki li na Kalou mo drau kakua ni kana mai na kau kece ga na were. Mai talatala qase, a cava qai kaya ko Ivi? Rogoca na ka qai kaya ko Ivi, rogoca. A sa kaya na yalewa ki na gata. Io. Sa tara me keirau kania na vua ni veikau ena were. Io. Ia na vua ni kau ga sa tu e loma ni were. Cava? Sa kaya kina na Kalou, drau kakua ni kania, drau kakua tale ga ni tara, de drau mate. Hallelujah. Donu sara tu ga. For years, maybe centuries, donu sara tu ga. Rogoca. Qai viri tale mai na tevoro. Mai. A sa kaya vua na yalewa na gata. Io, cava? Drau na sega dina ni mate. Kaya na Kalou oqo, kaya na tevoro oqo. Vuravura nikua e kaya tiko na Kalou oqo, keda muria tiko oqo. The penetration of how the devil is deceiving. Na kena vosa ya, deceiving. Wilika tale mada mai. Ko tekivu sara ga ko iko qai tekivu na. A sa kaya vua na yalewa na gata, drau na sega dina ni mate. Cava tale? Ni sa kila na Kalou ena siga drau na kana kina. Cava tale? Ena qai yadra dina na matamudrau. Cava tale? Ia drau na vinaka, drau na vaka na Kalou, ni drau na kila na ka vinaka kei na ka ca. Qarauna na veipromotion dau lako tu mai. Emeni. O na va sara ga qo, na va qo, na va qo, na va qo. Ka ga o cakava, solia na 200 qo. Iko na lako mai na nomu visa, nomu tikiti, ko sa lako sa tu, lako sa tu i vavalagi. Mai ciri tu yani kea. Ai vodo, vodo mada ga e 1000, iko solia tu ga 200. Sa sega ni lako i kea nomu vakasama. Au vakasamataka na gauna sa qai tekivu kina lako i Dubai. Lako kina Taliban. Talatala Driu a lako tale ga kina. A lako i Kuwait. A tekivu na dua na turaga tiko voli veivesu qo. Talatala. Talatala ni All Nation. Emeni. Sa lako mai vei ira cakacaka tu na airport. Ena vakarau lako e dua na Boeing 767. Ena kauta ko ira via lako i Kuwait. Haleluya. Au sa kaya, kemudou. Qori e taura a matanitu, the government to government connection. E yacana tu na air service agreement. Mo vuka baleta e dua na yalayala ni dua na matanitu. E sega ni tu tu ga ko via vodo basi ko lako i Lautoka. E caka na kena diplomatic, sa vakatarai, sa vakatarai na curu vanua. Sa qai donu, baleta cava? Ni ko takosovi Australia, tu qori era fighter ni Indonesia, ni Malaysia, Singapore, kei Thailand. Era waraka tu me dua e curu mai na nodra airspace to scramble you. Emeni. Au sa rogoca tu. Ni ra veitalanoa tiko era sega ni kila dua na ka. A tiko kina dua na noda italatala. Emosi Tobau. Emeni. Na gauna ya, na ka sa kacivi nona bula. Sa lako mai o koya, tukuna, qase levu, qo, qo. Tukuna, Mosi. Jisu. Iko cakacaka tiko na Air Pacific. Emeni. Bau tarogi au, au cakacaka tiko na flight operation, na veitalanoataki ni ka qori, na vuka baleta. E dua ga e vakamacala tu mai ko sa lai. Baci vica, baci vakamacala vei iko. Biuta tu mai nomu itutu vakaitalatala qase. Biuta tu mai nomu itutu vaka turaga ni dua na matavuvale. Ratou tu mai ko ratou na veitinani ko lako. Na kena irogorogo sa donu. Oti ga e dua vula sa sega na veiqiriti. Sa rogo ga mai na amen. Emeni. Sa bici koya toka e yasamu, sa bici koya toka e yasamu. Qarauna, qarauna. Sa lialia na manumanu kece ga, sa vuku sara na gata. Ia na vuku mai na gata ya, na vuku lawaki ca mai vua na tevoro. O koya qai curuma ga na gata. Qarauna de so e gata tikotiko nikua. Na gata a tu vinaka sara tu ga, na tevoro e curumi koya. Sa qai mai gata na gata ni sa curu na tevoro. Vuki vei koya toka e yasamu, o iko dina qori. Emeni. Praise the Lord. Au kaya tiko ni sa mai lutu tu, sa mai laurai ke na malumalumu ni vakatulewa, baleta cava? E dua e vakamacala. Ia na vakamacala ya e ciqociqo ga na marama qo, baleta ni yali koya Atama. Ke a taro o koya, "Hey, shut your mouth." Emeni. Levu na gauna turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, da vakarorogo tiko nikua. Haleluya. Qo na basic of fall. Na fall kece mai yaco tu qo, qo na basic. Qo na example, na gauna e yali kina na tamata, eda kamusu kina mai vua na Kalou. Emeni. Wili, meu tinia kina nikua. Toso sara. Ia ni sa kunea na yalewa sa yaga na kau me kakana. Dua. A sa ka e via raica na matada. Rua. Ka sa kau meda gadreva meda vuku kina. Tolu. Sa qai taucana vuana ka kania. Baleta na tolu qo, sa qai taura, sa qai kania. Cava tale? Ka solia tale ga vua na watina erau tiko kaya, a sa kania tale ga ko koya. Kena ibalebale watina, gauna kece e caka tu kina veitalanoa e tiko ga i kea. Au a kaya tiko na bogi, na cava na vuna e galu tiko ga kina ko Atama, sega vakadua ni vosa. Baleta na delegation of authority was given to him, not to Eve. Lai vakamacala ga o Ivi, dodosai tu ko Atama. Emeni. Kena ibalebale vei keda na turaga, ni so na itukutuku e vakacuruma mai ko Ivi, o iko mo on tiko o Atama. Ni sa off gona o Atama, e lutu ga ko Ivi, ko daru lutu vata. Praise the Lord. Kena imatai, the reason why you must be in position, number one, because there's someone out there, they don't like marriage life. E rua na ka e cata na tevoro, marriage life and church life. Kena ikarua, qarauna mo kakua ni mai vikotaki ena gagadre ca ni yago. Kaya vata kei au, gagadre ca ni yago. Ko lolo tiko, ko break koso. Takoso ga i Lautoka, 3 na kaloko, sa bera 6, sa qai 3. Qai takosova dua kari kona. Emeni. Qai kari toa. Emeni. E tiko tale ga kina kari mateni, kena ibalebale na nodrau boi mai, na mix toka mai. Nomu lako tiko ga i tuba ko tarabe kina. Ko sa curu sara ga yani ko veiraiyaki. Veiraiyaki i loma, sega ni tiko kina e dua lewe ni lotu. Iro tale mai tuba, de dua e talatala qase. Au kerea e rua serve. Ha? Only one. Tukuna. I want two serve. One chicken, one beef. Qarauna. E lutu se rau, they fall because of the lust of the flesh. Emeni. Dua na ka qo na gagadre ca ni yago, na ka e gadreva na yagomu. Emeni. So na gauna ko lai vuvutaka e dua, baleta cava? A drau ni ulumu e sega ni tautauvata kei na drau ni uluna. Na kala ni yagomu e sega ni tautauvata. The lust of the flesh. Na ka e vinakata na yago. Emeni. Kena ikarua. Mai, toso sara. Wilika vata ga mai. A sa qai yadra na matadrau. Io. A rau sa kila ni rau sa luvawale. A rau sa cula vata na drau ni lolo. Lesu tale na gauna sa yaga me kakana. Ia ni sa kunea na yalewa sa yaga na kau me kakana. Dua, lust of the flesh. Mai. A sa ka e via raica na matada. Kena ikarua, lust of the eyes. Na ka ko via raica. Emeni. Dua na ka ko via sarava. Dua na vanua ko sa via tiko ga kina, sara qito. So na yali na 1 kaloko ni ko via lai sara qito. Sa ko dabe toka ga i keri, ni on tu na nomu, ni na live na Walesi platform. Emeni. The lust of the eyes. Leqa levu e tu i Viti nikua na pornography. E tukuni e sa vakara e tiko i cake ena nodra vakadidike. Naba tolu o Viti na sara pornography, na pornography i vuravura, naba tolu. Vuravura. Emeni. Ka e via raica na matada. Ko via sarava. Ko wai ni diva. Emeni. Se na yacana dina na o garova tiko. Lust of the flesh. Via vakaitavi kina yagomu na kana, na gunu. Lust of the eyes. You want to be in that environment, atmosphere. Sega, baleta keitou soqo vakaveiwekani, sega, sa oti nomudou soqo vakaveiwekani. A draki ni bula ko ratou tiko kina, iko via dabe tale tu ga kina. Aleluya, emeni tiko valenilotu. Iko via dabe tale tu ga na veiwali ca, na space politaki, iko via dabe tiko. That atmosphere, iko via dabe tiko kina. Ya na vuna e dede tiko kina na nomuni tiko na bula vakaveiwekani. E tiko na ka da lako vakaveiwekani, e lai vala sara ga oti. Sa lai oti dua siga, rua siga, ko sa dabe ga, dua ka sa leqa. Dodonu mo tiko na mata ni Kalou me lutu vei iko na iserau. Emeni. Vuki vei iko toka sa mo kaya vei koya, au raica ga na matamu, au raica na vanua ko dau tiko kina. Emeni. Haleluya. Ni ko sa raica tiko dua na iyaloyalo, sa tiko kina eso na sexual sin, musuka. Raica tiko dua na iyaloyalo, sa too much violence, musuka. Because your eyes capture the antenna of your soul. Qo vata kei qo, Qo rau katuba ki na mata ni yalomu. Sa cegu na yalo vakasarava, sa qai mai play tu na nomu vakasama. Ya na vuna e so lai rape kina. Vakadomobula, dua na sexual sin is one of the highest in Fiji today. Baleta cava? Sega ni qarauni tiko na yalo ni tamata. Emeni. Emeni. Baleta cava? Sa tiko a naba tolu i vuravura. Ka era sarava, sarava, sarava. Qai sega ni dua na vanua era cakava kina. Emeni. E dau tukuni tu na makamaka sega na kena iyaji. Emeni. Tuka ni gone, rape-taka tu dua gone lailai. Tama ni gone, rape-taka tu na step daughter. Raica mada na vakaloloma ni bula. Ka e cakava tiko na tevoro when we are not in our position. Qai lako yani Suva nikua, e levu na tamata, cauravou, na goneyalewa, era sa become street dwellers. Na cava? Sa yali tu na yalodra. So vei ira sa davo tu vata kei na glue, sa coba tu ga i. Because the father are missing in their place. Praise the Lord. Emeni. Kei na kena iotioti, wilika tale mai na ka eda sa via kania, kei na ka eda via raica, mai vautia mai. Ia ni sa kunea na yalewa sa yaga na kau me kakana. Dua. A sa kaya, via raica na matada. Rua. Ka sa kau meda gadreva meda vuku kina. Na ka meda laveti kina, na ka meda rogo kina. Ya na vuna ko na raici ira na cauravou era, qo e dua na ka era sa guta sara ga vakalevu na qito. Baleta cava? Era via rogo, era via dara sikileti vulavula. Na cava? Via rogo. Emeni. Not because they want to represent the country. No, that's a lie from the devil. They want to be seen as a superstar. Baleta o vuravura era raica cake tu na dauqito. Veitalia na nona kana marijuana. Rua na cauravou dauqito erau vakatutusa ena Facebook se kune ena social media. Dua, Isireli Folau. O koya e biuta ga na nona page na 1 Corinthians chapter 6, 9 to 11. Qai attack-taki koya o vuravura. Vasakei koya na Rugby Australia. Na cava yaco vei Australia na World Cup? Na cava yaco vei Qantas na sponsor levu? Ko rau monataka me biu laivi Isireli Folau. Dua tale, kavetani ni timi ni Viti, e vosa ca na television. E vosa ca. Levu na kena veitalanoa? Sega. Because if the captain of Flying Fijian, me kuca. E vosa ca ena matana na international media. Vosa bibi e tukuna vei ira. Iko kila tiko qori. Vosa ni veibeci, vosa ni tamata no school. Sega ni dua e dala ga me tukuna. That's how the world is blanketed by sports. Caka na coqa, Fiji Bitter, ratou mateni. Lauvacu ko na, Fiji Bitter. Sega ni dua e tukuna cake. E sponsor-taka na veikorokoro, e sponsor-taka na qito. 30, 40 na kateni, soli free. Sega ni dua e vosa. Dua na cauravou me tukuni Jisu ena dua na koro e cemuri. E tukuni me boko mai na ivola ni kawa bula. We need a prophet in our nation to tell us what is white and what is black, what is wrong, what is right. Emeni. Raica na ka e cakava tiko vuravura. Na ka ka yaco mai na were ko Iteni, e mai cakava tale na tevoro ena Maciu na kena wase 4 kei na Luke na kena wase 4. Kaya na iVolatabu, ke ko sa Luve ni Kalou, kaya kina na vatu me madrai. Lust of the flesh. Ke ko sa via kana, kaya ga ki na vatu, iko Luve ni Kalou. Ke veisau na wai me waini, kaya ga ki na vatu me madrai. Kena ikarua, kaya na iVolatabu, sa qai kauti koya na tevoro ki na ulunivanua. Raica ga na vanua drokadroka tu qori, na vanua vakaJoritani, na kena bucabuca. Ko cuva ga vei au, lust of the eyes. Ko cuva ga vei au na solia taucoko me omu taucoko. Sega, se bau omu. Koya oqo e bulibuli mai na ivakatekivu na cagi e lako mai na gusu i Jiova, Jisu vakataki koya, koya e duri tu ya. Kaya na iVolatabu na kena ikatolu, sa qai kauti koya ki na tikina cecere ki na vale mai Jerusalemi. Sa qai kaya ko koya, e kaya na iVolatabu, kevaka ko na rika sobu mai, O ira na agilosi, na tevoro e quote-taka na Psalm 91. Ko ira na agilosi era na qai keveti iko cake me kakua ni tavutu na yavamu mai na vatu. Kaya ko Jisu, lako tani ki dakuqu Setani. Amen. The same devil that speak to Eve, he tried to speak to Adam, the second Adam. When you, Adam, sitting here, take up your position, the devil will not touch your family. We need the Adam to take up their place. If not, we will fall again like the first Adam. And the second Adam already empower us. E kaya vei keda o Paula, na kaukauwa ga ka vakaturi Jisu mai na ibulubulu, na kaukauwa sa cakacaka tiko e yalomudou. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na yakavi ni siga edaidai. Keimami vakavinavinaka vakalevu kemuni sa vosa tiko mai vei keimami. Vinaka vakalevu era dabe tiko nikua ko ira na turaga, ko ira na iliuliu ni dua na matavuvale. Au sa masu na noqu Kalou, nomuni na vakaiyaragitaki ira. Solia vei keimami na vuku, na kila ka kei na yalomatua ena siga vinaka nikua, me dokai, me rokovi kina na yacamuni. Oqo na neimami masu. Lesoni keimami curuma. Cakacaka mana ki na neimami bula. Vakavinakataki na ka e dodonu me vakavinakataki. Vakadodonutaki na ka e dodonu me vakadodonutaki. Keimami masu sega sara ena yaca tani. Keimami masu ga ena yacamuni Jisu na neimami Turaga. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Laga vei keda e dua na italitali sere. Every Adam that you are here. Au sureti iko lako mai na icabocabo ni soro. Keda kece na Atama da tiko nikua. Vaqara e dua na vanua. Hallelujah. Thank you, Jesus. Au kila ni nomu Jisu ena sotava na gagadreku. Valeni dina, me valeni dina ga ni nomu aga. Hallelujah. Gadreva na veivuke. Ena maravu dina ga. Yavalati tu na matavuvale. Haleluya. Vakadua tale vei keda, vakarau na masu. Vakila na nona ilumu, nona iserau. Nikua me veisau kina. Daru taura na noda itutu. Parofita, bete tale ga ni matavuvale. Daru tiko i liu na veigauna kece. Kaukauwa ni liga ni veiqaravi na bula ni matavuvale. Haleluya. Mai na wekaqu. Vakadua tale vei keda. Haleluya. Mai, vakarau na masu. Haleluya. Io. Mai, soak into his presence. Dua na ka na ilumu e tu. Dua na ka na iserau e tu. Mai. Mai na wekaqu. Kena iotioti vei keda. Mai. Taura na ilumu. Reta na ilumu. Nomu na ilumu. Jiova na neimami Kalou, keimami duri na yakavi ni siga nidai, au sa masulaka na nodra bula o ira na veiliutaki ena veimatavuvale. Au sa cabora ki vei kemuni na ilumu sa tasova tu na yakavi ni siga nidai me neimami, me neimami, neimami, neimami. Na ilumu ni veiqaravi, na ilumu ni tamata tagane, na ilumu ni liga kaukauwa, na ilumu ni dua na parofita bete tale ga ena matavuvale, na ilumu ni dua na turaga vinaka ki vua na watina, kei na dua na tama vinaka vei iratou na gone. Au sa masu noqu Kalou me kakua ni dua, me kakua ni dua me calata na isolisoli vakaitamera e tasova tu na yakavi ni siga nidai. Keimami sa ciqoma, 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 ciqoma me nomu. That we will do the right thing. We will do the right thing in loving our family, loving our wife, loving our children. Be a good example. To be the light, to be the salt. To be an example, oh Lord. To be the man of God in our houses. Thank you, Father God. We praise your mighty name. Turaga, me na yaco sara ga vei keimami, me yaco vei keimami, me yaco vei keimami. Vosa vinakataka mada ga na Kalou na vanua ko duri tu kina. Haleluya. Ciqoma, ciqoma, ciqoma. Au ciqoma na parofita, au ciqoma na bete, au ciqoma na veiliutaki noqu vale, au ciqoma na vosa matua, au ciqoma na vuku na kila ka. Ciqoma, ciqoma, ciqoma. Vakatusa ni ko sa ciqoma. Au ciqoma, au ciqoma, au ciqoma. Yalo ni dauveiqaravi, yalo vinaka, yalo ni dauveivakatavulici, yalo vakatama, yalo vakadua na turaga vinaka vua na watina. Ciqoma, ciqoma, ciqoma. Mai, mai, vosa mai, vosa mai, vosa mai. Vosa mai, vosa mai, ciqoma. Ciqoma, rasa darama makurama, e karama sikiriasa. O, ciqoma, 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 ciqoma. Receive-taka, receive-taka. Be a prophet. Be a priest in your house. Be a leader in your house. Oh, be a man in your house. Be a good husband in your house. Be a servant in your house. Lima na vanua, lima na vanua, lima na position o tiko kina ena yakavi nikua. Ciqoma, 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 ciqoma. Me valeni cina. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Sa oti nomu vakacacabo, duri. Qai sere vata kei iratou na matasere. Ni ko yalova tu na vosa ni Kalou me nomu. Yalova. Yalova. Io, yalova, yalova na vosa ni Kalou. Mai, kena iotioti, lave taucoko na liga, laga taucoko. Na vo ni lumu mo dreta, mo dreta me nomu, dreta. Oh, haleluya. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau. Turaga, keimami sa ciqoma kece na ilumu na yakavi nikua. Qai vakasinaita na neimami lololo ni veiqaravi. Me keimami tiko ena vanua dodonu me keimami tiko kina. Baleta ni kemuni sa vosa vei keimami. Vinaka vakalevu. Talatala qase, talatala qase ni lotu. Sa masu noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu na aua vinaka keimami curuma mai. Mai na 10 ki na 12. Taking up your position. And we are so thankful. Vinaka vakalevu na ilumu vakaikuritaki. Rauti keimami vakavinaka. Keimami cuva ka masu. E yacamuni Jisu na neimami Turaga. Jisu na neimami iVakabula. Oh, hallelujah. Three cheers to Jesus. Rua, tolu. Dua tale. Rua, tolu. Kena iotioti, rua, tolu. Haleluya. Loloma levu ni Kalou ko Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Me neimami vata, siga levu ni siga nidai, io, me kakua, me kakua sara ga ni mudu. Haleluya. Dua na break lekaleka.